Үтүө сарсыарданан Сахабыт сирин бары олохтоохторун үөрэ-көтө уһугуннарабыт. Сарсыарда аҕыс чаас буолла уонна саҥа күн сахалыы таһаарыыта эһиэхэ анаан үлэтин саҕалыыр. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, саҥа нэдиэлэ, саҥа күн, саҥа ыытааччы олуһун диэн долгуйан туран бүгүҥҥү биэриибитин саҕалыыбыт. Оннук онон Дьулуһу эйигин сүрэхтэниигинэн эҕэрдэлиибит эһигинниин бииргэ Махтал. Дьулус Иванов уонна ыытааччы Гея Пелагея Буртахова. Буртахова эһигинниин бииргэ буолуохпут. Ото санатабыт, номнуо алтынньы ыйбыт 19 күнэ, нэдиэлэбит күнэ бэнидиэлник, саҥа, саҥа нэдиэлэ саҕаланна. Онон дьэ үөрэ-көтө бу нэдиэлэни көрсөргө бары бэлэмнэниэхэйиҥ. Ону тэҥэттэн күндү истээччилэрбит бу көрөөччүлэрбит 1904 сыллаахха стрептицин сэллиги эмтииргэ ситиһиилээх ситиһиилээхтик туһаныллыбыт дьэ бастакы антибиотик айыллыбыт күнэ. Итиэннэ бүгүн Арассыыйаҕа лицей күнэ бэлиэтэнэр. Ол курдук бу күн 1811 сыллаах Александр I ыйааҕынан аан бастаан ыраахтааҕы лицей аһыллар. Манна нуучча улуу поэта Александр Пушкин, онтон да атын биллэр-көстөр дьон куорсун анньынан тахсыбыттара. Бүгүн халлаамы хайдаа дьуус эн көрдөххүнэ? Син халаас. Халаас курдукта. Дьэ маны барытын биһиги халлаан туругуттан билиэхпит. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 8-11 градус тымныы, күнүс 5-6 градус тымныы. Илин эҥэр сарсыарда 6-9 градус тымныы, күнүс 4-6 градус сыла тымныы. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 15 хүрбэ 4 градус тымныы, күнүс 4 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга 9-15 градус тымныы, күнүс 1 градус сылаас буолуоҕа уонна 6 градус тымныы. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 6-9 градус тымныы, күнүс 5-6 градус тымныы. Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 6-11 градус тымныы, күнүс 1 градус сылаас, 4 градус тымныы буолуоҕа. Халыман диир улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 2-11 градус тымныы, күнүс 2-7, Дьааҥыга 6-7 градус тымныы, күнүс 5-6 градус тымныы. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 1 хүрбэ 1 градус тымныы, күнүһүн 2-7 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 10 градус тымныы, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн Дьокуускай куоракка 5-7 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Ити курдук бүгүн күнүс 5-7 градус тымныы буолуо диэн иһитиннэрдилэр. Онон сарсыардаттан эһиги эмиэ халыннык таҥныҥ, бэйэҕитин үчүгдүк көрүнэ сылдьыҥ уонна биллэн турар мааскаларгытын, харыстанар бэрчээккэлэргитин кэтэргитин олох диэн умнумаҥ. Онон бириэмэлээх эрэ буоларгыт сарсыардаттан киэһэҥҥэ диэри Саха национальнай көдүр иһитинэр компания биэриилэрин сэҥээрэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Ото буоларын курдук биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. WhatsApp нүмергэ эһиги илдьиттэргитин, сонуннаргытын күүтэбит. 894 200 279 Хүрбэкки 62 нүөмэргэ. Илдьиттэргитин биһиги кэтэһэбит. Ол курдук оттон мин бэт интириһинэйи истибитим хэп. Арай биирдэ айаннаан истим хэп. Арай буоллаҕына биир кыыс куоскалаах олорор. Уонна куоска, аха, автобуска, уонна куоската аата Таня диэн эбит. Таня, Таня диди ким эрэ кытта кэпсэтэр. Наһаа дьибэргээтим. Ити куоскатын инник киһи аатынан ааттыыр эбит. Бэт интэриэһинэй диим. Аха, дьон herге же билигин мин өйдүүрбүнэ олох урут куттан куоскалар били киисаа кэ, киисаа диэн ааттааччылар. Дьон то билигин дьон аатынан эмиэ ааттыыллар эбит. Сэ онон дьон аатынан. Отон дьон буота оннук курдук те холобура кулун тутарыга төрөөбүтүн Марта дииллэр, холобура Марка төрөөбүтү дии. Онон эһиги бу кыылларгытын, куоскаларгытын, ыттаргытын дьэ Ким диэн ааттаабыккытый бэт интэриэһинэй. Сорохтор чахчы дьон аатынан эмиэ ааттыыллар эбитэ. Бу темаҕа эһиги санааларгытын эмиэ суруйаҥҥыт ыытаарыҥ өссө биирдэ WhatsApp нүөмэрин санатабыт 8 914 279 22 62. Уонна билигин тэттик сонуннара дии. Билигин биһиги эһиэхэ анаан сонуннарга киирэбит. Дьокуускайга саҥа суһал көмө станцията баар буолла. Дьокуускай куорат Курнатовскай уулуссатыгар саҥа суһал медицинскэй көмө станцията тэрилиннэ. Бу туһунан Саха Республикатын баһылыгын уонна бырабыыталыстыбатын дьаһалтатын пресс-сулууспата иһитиннэрэр. Ил Дархан Айсен Николаев киин куорат медицинскэй тэрилтэлэринэн сырыытын кэмигэр саҥа станция үлэһиттэр үлэлиир усулуобуйаларын, техническэй хааччыйыытын уонна саҥа суһал көмө массыыналарын көрдө-иһиттэ. Дьокуускай балыыһалара Россия бырабыыталыстыбатын быһаарыытынан 14. 14 саҥа толору хааччылыылаах массыыналары туттулар. Марха, Тулагы уонна Хангалаас олохтоохторо кэмигэр түргэн медицинскэй өҥөнү ылар кыахтанылар диэн Айсен Николаев иһитиннэрдэ. Саха сирин хоту өттүгэр сылыйара күүтүллэр. Республика хоту улуустарыгар кэлэр күннэргэ олохтоммут нуорматтан 12-14 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Бу туһунан ТАСС иһитиннэрэр. Сорох регионнарга холооно суох сылаас буолла. Саха сирин хоту өттүгэр уонна Камчаткаҕа кэлэр нэдиэлэ салгын температурата олохтоммут нуорматтан 12-14 градус сылаас буолара күүтүллэр. Бу аномалия туһунан этэр буоллахха, саамай сылаас регионнар ол да буоллар нуорматтан хадьыйыы муҥутуур суолтатыгар Саха сирин хоту өттүгэр салгын температурата 4 уонна 0 градус тымныы буолуоҕа, диэн Гидромедцентр научнай салайааччыта этэр. Саха сирэ сабыллыбыт бөһүөлэктэр олохтоохторун көһөрүүгэ 288 мөлүйүөн солкуобайы ылыа диэн иһитиннэрэллэр. Саха сирин сабыллыбыт бөһүөлэктэн олохтоохторун көһөрүүгэ 288 мөлүйүөнтэн тахса солкуобай ыытыллыаҕа. Бу туһунан ТАСС иһитиннэрэр. Балаҕан ыйын бүтүүтэ Россия тутууга министиэристибэтэ Уһук Хоту уонна тэҥнэммит сирдэргэ сабыллыбыт нэһилиэнньэлээх пууннартан көһөр олохтоохторго анаан бу сыл төрдүс кыбаарталыгар олорор дьиэ судаарыстыбаннай сертификаттарын таһаарыы туһунан ыйааҕы таһаарбыта. Өрөспүүбүлүкэ уопсай 288 мөлүйүөн 185 аҥаар тыһыынча солкуобай сууммалаах 112 сертификат ылыаҕа диэн эттилэр. Олорор дьиэ сертификаттарын улахан аҥара 1997 сыллаахха сабыллыбыт Дьааҥы улууһун Лаза бөһүөлэгин олохтоохторугар бэриллэрэ бэлиэтэнэр. Нэһилиэнньэлээх пуун кыһыл, көмүс, кыһыл көмүстээх сири байытыы кэмигэр тэриллэн, хайаны байытар киин оруолун толороро. Бырамыысыланнай үлэлэр түмүктэринэн кэнниттэн бөһүөлэк быраҕыллыбыта, кэлин сабыллыбыта. Сорох олохтоохтор туоһулуур докумуоннара суох буолан, олорор дьиэ субсидиятын ылбатахтар. 2010 сыллаахха Дьааҥы оройуоннай суута 95 дьиэ кэргэни субсидия ылар бырааптаах гражданнар испииһэктэригэр киллэрбит. Төлөбүр суумата дьиэ кэргэн састаабыттан биир киһиэхэ уонна иккиттэн элбэх ахсааннаах дьиэ кэргэҥҥэ көрүллэр олорор дьиэ иэнин нуорматынан көрөн ааҕыллар. Россия Федерациятын премьер-министрэ Михаил Мишустин 2021 сылга ахсынньы 31 күнэ ол эбэтэр бээтинсэ өрөбүл күн буолуоҕа диэн дьаһал баттаата. 2021 сылга ахсынньы 31 күнэ ол эбэтэр бээтинсэ өрөбүл күн буолуоҕа диэн дьаһалы баттаата. Саҥа 2021 сылга тохсунньу 2 уонна 3 күннэрэ субуотаҕа уонна баскыһыанньаҕа түбэһэллэр. Онон бу күннэри сэтинньи 5 күнүгэр бээтинсэҕэ уонна ахсынньы 31 күнүгэр бээтинсэҕэ көһөрдүлэр. Олунньу хүрбэ күнү хүрбэһис күнүн субуотаны, олунньу хүрбэ иккис күнүн бэнидиэлниккэ көһөрүөхтэрэ. Оччоҕо нэһилиэнньэ үс күн баскыһыанньаттан вторникка диэри ол эбэтэр олунньу хүрбэ биириһиттэн хүрбэ үһүгэр диэри сынньаныахтара. 2021 сылга Россия олохтоохторо тохсунньу маҥнайгы күнүттэн онус күнүгэр диэри олунньу хүрбэ биирис хүрбэ үһүс күннэригэр кулун тутар алтыс ахсыс күннэригэр ыам ыйын маҥнайгы уонна үһүс ахсыс онус күннэригэр от ыйын уон иккиһиттэн уон төрдүс күннэригэр сынньаныахтара сэтинньи төрдүс сэттис күннэригэр биһиги сынньанабыт. Оннук. Сонуннары салгыыбын Хатас эргэ сыбаалкатыттан 4 тыһыынча кубометр бөҕү тиэйдилэр. Хатас 5 тыһыынчаттан тахса гектар иэннээх эргэ сыбаалкатыттан 4 тыһыынча кубометр иэннээх бөҕү тиэйдилэр. Бу туһунан куорат уокуругун дьаһалтатын пресс-службата иһитиннэрэр. Сыбаалканы ыраастааһын үлэтэ төгүрүк күн устата быстала суох икки симиэнэннэн ыытылынна. Кытаанах коммунальнай бөҕү тиэйии атырдьах ыйын бүтүүтэ саҕаламмыта уонна алтынньы 16 күнүгэр түмүктэннэ диэн Жилкомсервис сүрүннүүр инженерэ Юрий Сульченко кэпсээтэ. Нэһилиэк баһылыга Евгений Пермякова бэлиэтииринэн сыбаалка 2014 сылтан туһаныллыбат. Итиэннэ Саха сириттэн сылдьар звукорежиссер арт-мастер чемпионат финалыгар таҕыста. Саха сириттэн сылдьар Ренат Максутов арт-мастер айар тутар эйгэ бастакы аһаҕас национальнай чемпионатын финалиһынан буолла. Бу туһунан Юрий Гагарин аатынан культура уонна аныгы искусство киинин пресс-службата иһитиннэрэр. Хонуннарбыт ити кирдиктэр эһиги эмиэ бэйэҕит суруннаах буоллаххытына кытаатан эмиэ илдьиттэргитин ыыта туруҥ диэн эһигини бука барыгытын ыҥырабыт. Саҥа холбоммут көрөөччүлэрбитигэр үтүө сарсыарданан туруҥ, уһуктун, сэргэхсийиҥ, хонуҥҥут өрүү үтүө буоллун диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Манна биһиэхэ дьулус олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр эбит сөп. Ол курдук манна дьэ Куоскаларын, ыттарын дьэ араастаан ааттыыллар эбит. Куоска маата Эсмеральда диэн диэн манна иһитиннэрбиттэр сөп. Ону тэҥэ туох диэбиттэрий приветтарыҥ? Мин соҕотох буолан ыппын доҕор диэн ааттаабытым, киһи доҕордоох буолуохтаах. Кырдьык даҕаны ыт киһи доҕоро. Ди? Диэн мээнэҕэ эппэттэр. Уонна холобура Катика диэн киинэ бар, киһини уйадытар, ытытар киинэ ди. Бары көрбүт буолуохтаахтар. Дорооболоруҥ мин Куоскабын Василиса диэн ааттаабытым ити бар диэти киһи аатынан ааттылар эбит уонна бу дорооболоруҥ Алексей Лукин ханна барда диэн манна элбэхтэ ыйыппыттар ото кини тобох уоппускатын ылан билигин олорор сотору кэминэн хайаан даҕаны тахсыаҕа. Себоттон хас биирдии дьон сарсыарда эрдэ уһуктаат дьэ бүгүҥҥү күммүт хайдах буолуой диэн дьэ былааннанар буолуохтаахтар дии хайдах ааһыаҕай саас сааһынан сааһыланан былааннаабытым курдук барда олоххо киириэ дуо туолуо дуо диэн онуоха анаан эһиэхэ анаан биһиги гороскопка киирэбит. Алтайга ыытыма дьылыбай кэпсэтиилэргэ көрсүһүүлэргэ табыгастаах күн, олус ырааҕы толкуйдаама. Салгыы барабыт, оҕус бэлиэлээхтэргэ киирэбит. Олус элбэх сонуну истэҥҥин буккуурга киириэххин сөп. Элбэх дьону кытта алтыһан, саҥаны, үгүһү билиэҥ. Игирэлэр эн ситиһигэр ымсыырар киһи көстүөн сөп, ис таайан көрөр дьоҕургун сатаан туһана үөрэн, сыыһыҥ суоҕа диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Рак бэлиэлээхтэргэ киирэбит, тус олоххор уларыйыы күүтэр, ол эрэн кэккэ ыарахаттары көрсүөххүн сөп. Эбии үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйданыаҥ. Хахай бэлиэлээхтэр былааҥҥын, олоххо көрүүгүн уларытыаххын сөп. Эппиэтинэһи тутус, үлэҕэ дьулуурдаах буол, оччоҕо эрэ ситиһиэҥ. Кыыс бэлиэлээхтэргэ тугу этэллэрий, айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына, кыра да буоллар ситиһии күүтэр. Сурук-бичик өттүгэр ордук болҕой. Ыйааһын бэлиэлээхтэр өрдөөҕүтэ саҕалаабыт дьыалаҕын түмүктүү иликкинэ саҥа үлэни ылсыбатыҥ ордук диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Кыраттан тымтан турума, барытыгар холкутук сыһыаннас. Киэҥ көҕүстээх буол. Скорпион бэлиэлээхтэргэ киирэбит, бииргэ үлэлиир хамныыр дьонуҥ сүбэлэрин өйдөөн-дьүүллээн иһит. Аҕа саастаах аймахын кытта аһаҕастык кэпсэтэн, билиигин, көрүүгүн хаҥатыаххын сөп. Охчут бэлиэлээхтэр ыһыллаҕас майгылаах дьону кытта алтыһа сатаама диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр, уйулҕаҕын алдьатыма, ситиһии үрдүк чыпчаалын соҕотоҕун дабайар кыахтааххын. Чубукуларга киирэбит, чугас киһигэр утары барарыҥ, киниэхэ күүс-көмө буоларыҥ олус үчүгэй. Киниэхэ оҥорбут үтүөҥ сотору кэминэн бэйэҕэр эргиллиэ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр дьону тардар, абылыыр кыаҕыҥ улаатыа, биир талааҥҥын таба туһанарга кыһан диэн сулсар сүбэлииллэр. Уонна түмүктүүр бэлиэ балыктар сүрүн интэриэскин эт, хаан, үлэ уонна доруобуйа өттүгэр уур. Үтүө сүбэһиккэ махтанаргын умнума диэн иһитиннэрэллэр. Ити курдук сулустар биһиги көрөөччүлэрбитигэр үгүһэ элбэҕи иһитиннэрдилэр. Онон бүгүҥҥү саҥа үүммүт бэнидиэнньик күн бука барыгытыгар таһаарыылаах буоллун. Толкуйдаабыккыт барыта олоххо киирдин, былааннаабыккыт саас сааһынан сааһыланан истин. Уонна салгыы биһиги биэрэбитин салгыыбыт. Аха, билигин биһиги сюжетка киирэбит. Ол курдук оттон республика үрдүнэн хааччахтааһын биллэриллэн үгүс тэрилтэлэр тэйиччиттэн үлэлииргэ күһэлиннилэр. Ол иһигэр культура тэрилтэлэрэ Тааттатааҕы түмэл үлэтин туһунан музей үлэһитэ Мария Туласынова сырдатар. Үкүнүнэн биһиги бу буола турар балаһыанньаҕа төһө да ыарахан кэм буоллар, Таатта литературнай художественный музей заповеднига ыйын аайы викториналары толкуйдаан таһааран эрэбит. Ол курдук билигин олоҥхо тематыгар биһиги бэлэмнии сылдьабыт. Бу Тааттабыт улууһун улуу олоҥхоһуттарын олоҥхоһуттарын тан саҕалаан олорон ааспыт алаастарыгар тиийэ баар боппуруостары алын сүһүөх кылаас оҕолоругар. Түгэнинэн туһанан өрөспүүбүлүкэбит бары муннуктарыгар олорор алын сүһүөх кылаас оҕолорун викторинаҕа кыттын диэн ыҥырабыт. Ол курдук биһиги викторинабыт Инстаграм страницатыгар музей Таатта 2001 страницаҕа тахсыаҕа. Онно баар буолуохтара боппуруостар, холобура, биир боппуруос маннык буолуоҕа. Улуу ийэ олоҥхоһуппут Иван Николаевич Винокуров табаахара, доҕоро, аллар атаһа ким этэй диэн. Ону биһиги музейбытыгар үгүс элбэх музей Дьэ, ол курдук бу викторинабытыгар киирэн кыттын диэн бука барыгытын ыҥыртыыбыт уонна бу музейбыт территориятыгар турар главный корпуспут сүрүн корпуска бар төгүрүк залбытыгар Иван Васильевич Попов, кини уола Иван Иванович уонна кини сиэнэ Иван Иванович младшай үлэлэрин көрөбүт. Олоҥхобут викторинатын таһынан хас биирдии бу төгүрүк залбытыгар баар тус-туһунан хосторбутугар кылаас оҕолоругар анааммыт оскуола оҕолоругар уһук тар устуохтаахпыт. Ол курдук биһиги киирэн турабыт бу өбүгэбит хоһугар. Тааттабыт улууһугар маастардар элбэхтэр. Ол курдук Альбина Николаевна Большакова тигэн оҥорон таһаарбыт кыбытыынан Дьүһөгөй оҕотун симэҕин көрөбүт. Дьүһөгөй оҕотун симэҕин таһынан биһиги музейбыт фондатыгар бу 19 үйэтээҕи луктаах сону көрөбүт. 19 үйэтээҕи бууктаах соммут копиятын биһиги уран уус тарбахтаах народнай маастарбыт Федор Иванович Чээрин уонна Елизавета Ивановна Попова бу бууктаах сон копиятын оҥорон таһаарбыттарын көрөбүт. Бу курдук музейбыт главнай сүрүн корпуһугар баар хосторбутун биир-биир устаммыт кылаас чаастарын тэрийэн устан оҥорон таһаарыахпыт. Онон музейым Таатта 2001 страница Инстаграмҥа киирэн көрүөххүтүн сөп. Уонна Ютубпут каналыгар киирэн кыттыыны ыларгытын эрэнэ күтэбит. Өссө биирдэ бука баргытыгар үтүө сарданан манна илдьиттэр кэлэллэр. Биһиги оттон эһи сөбүлүүр кылларгытын ким диэн ааттыгыты дьон үгүс дьонуттан дьон аатын биэрэллэр эбит диэн биһи соһуйбуппут онно манна эппиттэр. Чахчы эпкэ этэҕит мин куоска Миисэ диэн ааттаах. Миисэ табаарыстаахпын уонна дэлби кыһыйар этэнник ааттаабыппыттан диэн этэр сөп. Дорооболоруҥ мин ытым Чена куоскам киса диэн. Мин оҕолорум доҕотторум курдук саныыбын, оҕолорбор анаан ылбытым диэн этэллэр эбит сөп. Ону тэҥэ куоскабын Кулон диэн киинэни көрөммүн ааттаабытым. Чахчы Кулон диэн киинэ баар дим. 18 саастаах диэбит. Уонна куоскатын аата өссө Маиза диэн ааттаах эмиэ диэн манна ыыталлар эбит. Муся, Муська диэн ааттаах куоска бар диэбиттэр. Ити курдук эһиги оттон илдьиттэргитин ыыта турум чахчы даҕанантан киһи дьиэтигэр кэргэнэ оҕолоро эрэ күппэккэ бу дьиэ кыыллара кытта кэтэһэллэр эмиэ киһи курдуктар диэн. Онон онтон эһиги бу кыыл хөбүлүүр кыылларгытын эһиги ким диэн ааттыгытый маны барытын эһиги суруйан иһээриҥ. Билигин биһиги ыалдьыппытыгар киирэбит. Ол курдук Петр Иванович Дудкин аатынан сибээс уонна энергетика колледжын үөрэтэр методическай киин салайааччыта Владислав Иванович Сафронеев. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ биһиги үөрүүлээх онуннаахпыт, биһиги көрөөччүлэрбитигэр дьэ босхо нэһилиэнньэҕэ үөрэх курстара хаҕаламмыттар. Дьэ бу туох курстары хаһааҥҥы дылы биһиги хайаапка үөрэбитий, хаһааҥҥыттан саҕаланарый бу туһунан биһиги дьэ сиһилии билиэхпит. Дьэ үтүө сонуннаах кэлэн олорор эбиккин. Үтүө сарда. Биһи колледжпыт Петр Иванович Дудкин атынан сибээс уонна энергетика колледжа быйыл икки улахан проекка кыттан эрэр. Бастыы проегынан буолар бу бары билэргэ курдук билин ыарахан пандемия кэмин хаҕалаабыт дьоннор эмсэҕэлээбит дьоннорго аналлаах проект буолар. Ол проект аата нуччалыттахха проект обучение лиц, пострадавших от распространения коронавирусной инфекции диэн. Ол эбэтэр буоллаҕына бу кулун тутар уһэтте күнүттэн баччааҥҥа дылы үлэтин бүтэрэр кутталлаах или же били центр занятости населения учебка турбут буоллаҕына ону таһынан бу 2019 сүрбэ уонна хүрбэ хүрбэ биир сыллаах орто анал үөрэх уонна үрдүк үөрэх туохтара выпускниктара кыттар кыахтаахтар. Биһи колледжпыт буоллаҕына бу уопсайынан эттэххэ саха сириттэн 19 анал үөрэх колледжтары кытталлар. Онтон биирдэстэрэ биһиэнэ буолар. Биһи буоллаҕына түөрт компетенция турардыбыт. Ол эбэтэр разработка мобильных приложений диэн, веб-дизайн и разработка, видеопроизводство уонна IT-решение в бизнесе диэн. Бу бу курстарбыт биһиэнэ эбии профессиональный үөрэхтээһин диэн буолар. Ол эбэтэр 144 чаастаах. 144 чаас диэн маннык күнүөр таһаардаха бу биһистээчилэрбит примерно биир ый үөрэниэхтэрэ. Бу үөрэхпит билиҥҥи балаһыанньаны биллэн турар дистанционный формакка барыаҕа. Онтон бүтэрэллэрин саҕана кинилэр демо экзамен туттараллар. Ол аата тугу үөрэммиттэрин, тугу тугу туохха үөрэммиттэрин барыта маннык бигэргэтэр экзамен ыытыллар. Бу үөрэх тугу биэрэр диир буоллаххына, кинилэр бүтэрбиттэрин кэннэ федеральный реестрга киирэллэр. Ол эбэтэр кэлэр үлэ биэрээччилэр ол реестргэ киирэннэр бу слушателлэр туохтарын данныйдарын ылыхтарын сөп. Бу эпикки курдук бу үөрэхпит курспут биэни полностью эти категория киирсэ дьоҥҥо босхо буолар. Ол аата кинилэр резерваҕа киирэн хаалыахтарын сөп курдук эбит. Атын игиттэ хонду курдук буолар. Онтум буоллаана биир иккис проекпыттан бу бу 15 күнтэн 30 күнүгэр дылы хаҥа хайапкалар хомуйан эрэбит. Ити бүтүн Россиятааҕы цифровая экономика диэн нацпроект бар. Ол нацпроект чэрчитинэн буоллаана бу персональный цифровой сертификат диэн эмиэ улахан проект ыытыллан эрэр. Бу проект былырыын буоллаана пилотный проект курдук ыытыллыбыта. Россияттан, бу бүтүн Россия үрдүттэн 5 тыһыынча киһи үөрэммитэ. Онтон быйыл буоллаана итини кэҥэтэннэр уже 33 тыһыынча киһи үөрэнэр. Төрдөн аҕыс регион кыттар, ол регионнар быстары биһиги хахайрами кирдибит, конкурска хапсаммыт. Уопсай хүрбэкки направлениялаах буолар. Бу манна боллаан биһиги үс биһи колледж бу Дудкин атынан Хивас колледж үс направление турдук. Разработка мобильных приложений, сетевое администрирование, уонна IT-решение в бизнесе диэн. Мантайбыт эмиэ нэһилиэнньээнэн буор босхо. Сүрүн условиятынан диэн буолар истээччилэрбит уон аҕыстарыттан пенсията саастарыгар дылы, ол аата дьахталлар алтан аастарыгар дылы, он эр киһи алтан биэһигэр дылы кыттар кыахтаах. Та хаамай хүрүн туга диэн бу истээччилэрбит туох буолуохтаахтар орто эбэтэр үрдүк үөрэх дипломнаах буолуохтаах. Ээ, оччо хаамай орто уонна үрдүк үөрэх дипломнаах. Ити буоллаҕына туох именно били повышение квалификации диэн курс. Бүтэрдэхтэринэ оннук эмиэ удостоверение ылаллар. Эмиэ оннук же туохха реестргэ киирэллэр эмиэ. Оччотугар өссө биирдэ чопчулаан биһиги көрөөччүлэрбитигэр иһитиннэриэххэ. Ол курдук, эн өскөтүн орто үөрэхтээх буоллаххына уонна үрдүк үөрэҕи бүтэрбит дипломнаах буоллаххына, эн өскөтүн билиҥҥи кэминэн туох хайдах эмит биричиинэнэн үлэлээбэккэ олорор буоллаххына бытта дии. Уонна бу пандемия кэмигэр үлэттэн туораан хаалбыт буоллаххына, эбэтэр ыалдьыбыт буоллаххына диэн эмиэ да ыалдьыбыт дьэҥҥэ киирсибэт. Дьэ бу хайысхаларга барытыгар эппиэттэһэр буоллаххына билсиэххин сөп. Оттон хайаапкалары хайдах биэрэллэрий? Онто ити бастыыр проекпыт ити именно коронавирусная инфекциянан хааччахтаммыт дьоҥҥо аналлаах проект ити WorldSkills диэн эдэр профессиональнай союзтарыгытар кинилэр ити кинилэр сайттарыгар напрямую заявка береллер express.worldskills.ru диэҥҥэ ол заявка буоллаҕына биһиги манна региональный оператор бутер кэлэр ити институт развития профобразования кинилэр маннык обработкалаан баранна биһиги центр обучения ыытыллар онтон иккис ити иккис үөрэхпит курстарбыт бол цифровой сертификаты буоллаҕына эмиэ федеральный туох проект буолла дии эмиэ ол иһин цифровые сертификаты .рф сайтка киирэн эмиэ хайаккалан быраҕаллар онно ити лидер ID диэн бары билэргит буолуо платформа бар үөрэх платформата ол ол нөҥүө үөрэниэхтэр Билиҥҥи туругунан төһө хайаапка киирдэни? Билиҥҥи туругунан ити цифровой сертификаты өттүн ылар буоллаххына хайапкалыы таһаҥа хаҕаланна. Кини бу ый 30 чыһыла тыардылы барыаҕа. Онтон үөрэх ити ноябрь бастыгыттан хаҕаланыаҕа. Икки нэдиэлэ хэтто 12 часта үөрэх буолар. Ити цифровой инне билин хаҥа киирэн эрэллэр хайапкалар. Онтон ити коронавирусная өттүн ыллаххына билигин биһиги туохпутугар бөһөнчө хайапка киирэ сытар. Биһиги обработкалыы сылдьабыт уонна бу неделяттан уже үөрэхпитин хаҕалыахпыт. Онтон колледж туһунан кылгастык ардатыан баҕарабын. Кылгастык эттэххинэ, биһи колледжпыт былырыын хэтинньэйгэ 2019 сылга улахан федеральный грант киирбитэ. Тоҕо итинник проекттарга биһи кыттабыт диэн буоллаххына, ол федеральный гранынан биһиги биир этээспитин полностью ремонтнаан, этэргэ дылы аныгы туохха ирдэбилгэ эппиэттиир техниканан бартын хааччахтанан турар. Ити грант сыала-соруга диэн именно бу беспрофильный мастерской арерга диэн тэһэ. Кибербезопасность, веб-дизайн, разработка, разработка мобильных приложений, большие данные диэн. Бу буоллаҕына мастерскойдарга биһиги студеннарбыт бээлэрэ үөрэнэллэр, практическай чаастара ааһаллар, онтон. Нэһилиэнньэ да кэлэн үөрэнэр. Диэн хөп. Ону таһынан бу ый бастыыр күнүгэр биһиги өссө биир үчүгэй хонуннаахпыт. Бу Яндекс улахан компания лицея площадката аһыллыбыта биһи колледжпыт иһигэр. Бу колледжка билигин номнуо уже 15 оҕо үөрэнэн дьар, аҕыс ахсыс тохсус класс үөрэнээччилэр. Кинилэр элбэх собеседование ааһан, тестирование ааһан киирбиттэрэ онно. Кинилэр икки сыл тухары үөрэниэхтэрэ, уонна бүттэхтэринэ эмиэ ити Яндекс международный сертификатын ылыахтара. Онтон ити элбэх вопрос кэлбитэ биһэ тоҕо 15 эрэ оҕону үөрэтэҕит диэннэр төрөппүттэр ыйыталаһар интерес наһаа элбэх этэ. Ону ити ону биһи барытын хомуйаммыт вопростары хомдьон интерьергир эбит диэммит эһиилгигэ отукка дылы элбэтэргэ үлэ бара турар билигин. Хата үчүгэй эбит. Сеп дьабыннаттан күндү биһи көрөөччүлэрбит бартын сиһилии өйдөөн истии буохтааххыт бу дьэ икки эһиги бу олус наадалаах үөрэх курстарыгар хуруттарыаххытын сөп эбит. Оттон бу отутус чыһылаҕа диэри Бу иккис туоха отутус чыһылаҕа дылы. Отус чыһылаҕа диэри хайаапкаларгытын эһиги биэриэххитин сөп. Онон дьэ Владислав Иванович бу сарда бириэмэ быс булан кэлэн биһиги студиябытыгар, биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу олус туһалаах иһитиннэриини эппиккэр эйиэхэ махтанабыт уонна үлэҕитигэр, хамнаскытыгар ситиһиилэр баҕара хаалабыт. Махтанабыт. Сэп ити курдук эһиги саҥа күн сарсыардааҥы таһаарытын көрө олороҕут. Билигин күндү биһиги көрөөччүлэрбит салгыы дьэ бу Кылгас тохтобул. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэр хас биирдии күҥҥэ үөрэ-көтө көрсүн, оччоҕуна бу күҥҥүт хайаан даҕаны 100% ситиһиилээх буолуоҕа. Сорох дьон өссө маннык этэллэр эбит Дьулус. Уҥа атахпытынан ороммуттан турдахпына, уҥа атахпынан дьиэбиттэн таххан бардахпына, уҥа атахпынан тэрилтэбэр киирдэхпинэ, бүгүҥҥү күнүм барыта хатанар диэн эмиэ этэллэр эбит. Эн өссө инник туох тахсалары билэҕиний? Билмет олор билигин. Мин мин холора туран бараммын бир хайда маны хытама мин хаҥаспынан турар эбиппин диye. Хайдах ыһыппыккынан туран кэлэр. Ото оронун биле туох булаа кытыга турар. Анна бу курдук турар булаам. Ол иһин буллаҕына дьон инник араас-араас туохтары туһаналлар эбит сеп. Холобур, он үлэлэригэр кэлэллэригэр хайаан даҕаны киһи хомойбут курдук игин оо дьэ бүгүн үлэм эмиэ инди дикэли хуктаҕа эбиккин. Эн үөрэ-көтө барыларын кытта дорооболоһо ис санааттан олох көнө түһүөхтээххин. Оны оччотугар барда хардара мичээрдии, тугу бартан хаачыстыбалаахтык оҥоро хартаха утуйаргар даҕаны чэпчэки буолар, ханаан даҕаны бөҕөх, күүс. күүстээх буолар диэн оттон мээнэҕэ эппэттэр. Уонна үлэлии киирэргитигэр били үлэн ааныгар туох бар куһаҕан санааҕын бартын хааллараҕын уонна олох хаҥалыы кирэҥҥин үлэҕэр түһүнэн биэҕин. Да. Оччоҕуна күнүн 100% киһилээх буолар уонна хас биирдии күҥҥэ били мэлдьи үчүгэйэр ханыахха наада. Мин кыайабын, барыта үчүгэй буолуоҕа, оччоҕуна былаана били наар били холоро бу пандемия да бириэмэтигэр били ыалдьарын булуо дии били ыстарын да ыстара иһин биир тутуһуохха наада ол эрэн били наһаа переживайдыыр нууччалыы эттэххинэ сыыһа тоойдохо гормон счастья өлүөн хөп били иһин биир эн бэйэҕэр били туох оҥорон биэр былаан диye переговор курдук Ханаан бөҕөх буолуохтаах диэн. Барыта үчүгэй диэн буолуохтаах, үчүгэй буолар. Биһиэхэ манна илдьиттэр бааллар, ол курдук оттон дьэ бу өрөбүллэри быһа дьэ ыттарын, куоскаларын көрбүт дьон баар буолуохтаахтар, онно этэллэр. Хап-хара куоскалаахпыт, хара куоска үчүгэй аҕалар диэн эмиэ этээччилэр дии. Аты суол туората куһаан диэти. Суолу туоратаҕына куһаан олорон дьиэҕэ буоллаҕына туох баартан барытыттан харыстыыр, көмүскүүр диэн эмиэ этэллэр сэп. Биһи хап-хара куоскалаахпыт аата Гром диэн, онтон ыппыт аата Доҕор диэн. Куоскабытын Куочча диэччибит диэбиттэр сэп. Уонна буоллаҕына Кочча, кочча, туох кочча, кочча. диэбиттэрин үтүө сарсыарданнан диэбит мин гороскобум рак диэбит онтон гороскоба хахай уонна куоскабыт кууча диэн наһаа өйдөөх диэн манна илдьиттэрин ыыталлар эбит. Билигин салгыы оттон биһиги күндү көрөөччүлэрбит бу дьэ медсеть диэҥҥэ билигин биһиги киирэбит. Польза миру компания салгынынан бэриллэр вирустан харыстыыр анал российскай сириэстибэлэрин туһаныҥ, бородууксуйа барыта тус сертификаттаах. 560 квадратный метраҕа хабар куттала суох бүтэй бактерициднай рециркулятор 9 7 мөһөх солкуобай, киһи тула салгыны ыраастыыр, дезинфекциялыыр блокатор 5 мөһөх 70 солкуобай. Бейджи курдук этиэххэ сөп, арыллыаҕыттан 30 күн сроктаах улахан да оҕо да киэнэ бааллар, тэрилтэлэргэ, маҕаһыыннарга, оскуолаларга эмиэ. 15 штука упаковкалаах медицинскэй мааскалар 7 холкуобай, сиэпкэ укта сылдьар дьоҕус, 20 миллиметрдээх объемнаах антисептиктар 70 холкуобайга атыыланаллар. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит бука баһаалыста харыстана сылдьыҥ диэн бука баргытыгын ыҥырабыт өссө биирдэ илиилэргитин хайаан да тэппиппит курдук антисептигынан хоттон, бэчээткэлэргитин кэтэн, мааскаларгытын кэтэ сылдьыҥ диэн бука баргытын ыҥырыахпыт этэ. Себоттон мин бу өйдүрбүнэн Айыллаана диэн Айыллаана олох кыра оҕо эрдэҕиттэн ыллыыр сэп. Эһиги оттон бу кэнники сонуннартан эмиэ көрө-истэ олорор буолуохтааххыт. Биһиги Айыллаанабыт бу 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 Россия каналыгар тиийэннэр хэп улахан фестивальга кыттан Анита Сой кытары тэҥҥэ дуэттаабыттар ыллаабыттар диэн баар сэп. Онтон мин бу Айыллаанан оҕо эрдэҕиттэн өйдүүбүн кини бу Сахабыт сирин биллэр ырыһыттарын кытары эмиэ дуэттыр этэ. Ангелина Файрушиналыын буоллун, Ый кыыһын кытта буоллун, оҕо эрдэҕиттэн манна олус үчүгэй куоластаах, манна олоххо тардыһыылаах кыыс. Дьэ бу туһунан биһиги кэпсиир буолахпытынан доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолорго аналлаах норуоттар иккэрдэлэринээҕи Белая трость фестивальга Сахабыт сириттэн Айыллаана Степанова кыттыыны ылла. Российскай Федерация үтүөлээх артыыһын Анита Сой кытта «Неисправимая» диэн ырыаны толордулар. Онон дьэ билигин биһиги скайпынан аһаҕас эпииргэ Өрөспүүбүлүкэтээҕи анал коррекционнай орто оскуола-интернат тохсус кылааһын үөрэнээччитин Айыллаана Степанованы кытары аһаҕас эпииргэ тахсабыт. Айыллаана түһэ сарданан. Үтүө сарсыарданан Сахам сирин олохтоохторо. Айыллаана үтүө сарсыарда Дьокуускай куоракка көтөн кэллигит. Бэҕэһээ көтөн кэлбиппит. Аха, сөп. Дьэ оннуттан эйигин бу курдук улахан фестивальга кыттан кэлбиккинэн истинник эҕэрдэлиибит. Саха сирин дьоно наһаа көрөммүт үөрдүбүт. Оннуттан баһаалыста аан бастаан дьэ бэйэҥ тускунан кылгастык сырдат эрэ. Сахабыт сирин олохтоохторо дьэ эйигин ахтыбыт буолуохтаахтар. Бэйэҥ тускунан билиһиннэр бастаан. Мин республиканскай коррекционнай школаҕа тохсус кылааһын үөрэнээччитэбин. Ону таһынан Татьяна уонна Христофор Савиновтар «Голос» студияларыгар дьарыктанабын. Ээ, Айлана, то бу фестивальга хайдах кэлбиккиний? Тиийбиккиний? Бастаан WhatsApp группаларга Үрүн Трос фестивальга кыттаҕын диэн хоруйбуттара. Аха. Онтон Ольга Валерьевна Балабкина миэхэ эрийбитэ, Аха. барытын кэпсээбитэ, өйдөппүтэ, олоскуппута. Наһаа чудеттан фестивальга дьэ кимниин көттүгүтүй уонна бу фестиваль ханнык куоракка буолла? Убайбынан көттүм Аха. Москваҕа. Дойдубут тэбэр сүрэҕэ Москва куоракка. Сээп, дьоттон Айлаана онно дьэ тиийэн баран үгүһү элбэҕи дьэ билбитиҥ, көрбүтүҥ буолуо бу манна дьэ фестиваль туһунан бэйэҥ дьэ тус санааҥ дьэ хайдах эбитий? Пандемияттан сибээстээн быйыл 29 оҕо кытынна. Ааха. Олус талааннаах оҕолор Россия эстрадатын ырыаһыттарын кытары ыллаан дуоһуйа астынан бардылар. Эн булаана бу Российская Федерация үтүөлээх артыһын Анита Цой кытта дьэ ыллаабыкка неисправимая диэн маны олох аҕыйах кэм иһигэр бэлэмнэммиттэрэ диэн истибитим. Оннук таайыллана. Биир күнүнэн Ютубка үөрэппитим. Олох биир биир күннэн да. Аха дьэ Анита Цой дьэ хайдах эбити артыыс быһыытынан дьэ кэпсэтэн дьэ чугастан дьэ көрдөөн дьэ бииргэ дуэттаабыт буоллахытына. Наһаа сэмэй эбит. Аха. Боростой бай киһи эбит. Э, Саха сирин туһунан элбэҕи билэр эбит да? Туох диири? Айлана. Онтон мин туспунан эми билбитим элбэҕи. Аха, эрдэттэн көрөн үөрэппит эбит да? Аха. Аха. Кэпсээбиттэр үһү. Ээ, олус үчүгэйдим. Дьэ, оттон Айлаана уонна оттон түмүккэ туга этиэҥ этэй? Түгэнэн туһанан махтаныам этэ Ольга Валерьевнаҕа, Аха. спонсордарбар уонна Инстаграмҥа баар подписчиктарбар. Аха. Барыгытыгар махтал. Наһаа үчүгэй. Айыллаана эйиэхэ биһиги махтанабыт. Ити курдук өссө биирдэ санатабыт. Айыллаана Степанова дьэ бу Белая трос фестивальга Хахабыт сириттэн дьэ кыттыыны ылан кэллэ. Кини манна Россия, Российская Федерация үтүөлээх артыыһын Анита Цою кытта дьэ Неисправимая диэн ырыаны тэҥҥэ, тэбис тэҥҥэ толордулар. Дьэ бу Белая трос диэн фестиваль буолар. Эйиэхэ ситиһиини өссө даҕаны Никитин, отто билигин салгыы күндү көрөөччүлэрбит мин көрөбүн сүрэхпинэн диэн ырыа клибыттан быһа тардыыны көрөн аһыкка. Очоҕо мен умнарым, вот хараҕы ботулуурум, ол ырах дойдулары одулуурум, одулуурум. Билигин түүлбэлэрэ көрөбүмүн көмүлүөгү, уонна оһоҕос иттэр Ол бытайыккан бөлүһүгү Оттон күнүс Парна Олоробун Сэрэхпинэн Олонугар Бадаҕа Мин көрөбүн сүрэхпинэн Онтон күнүс хараҥа олоробун сэрэхпинэн Уланугар бадаҕа мин көрөбүн сүрэхпинэн Айлана Семенова бу мин көрөбүн сүрэхпинэн Степанова мин көрөбүн сүрэхпинэн кили быһа тардыытын көрөн аастыбыт Кэрэл киинэҕэ киинэ саундтрега Севоттон күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиэхэ ыалдьыттаах олоробут. Ол курдук Өлүөнэ чуостара айылҕа пааркатын директора Аркадий Анатольевич Семенов биһиэхэ бу хассардааҥы студиябытыгар кэлэн олорор. Үтүө хассарданан. Дьэ ааспыт идэлээх бырааһынньыккытынан эһигини истинник эҕэрдэлиибит. Уонна оттон дьэ бу былырыын эрэ бу федеральный государственный бюджетный учреждение аатын сүкпүккүт дьэ туох уларыйыылар киирдилэр бу кэнниттэн? Та уларыы киирбит элбэх. Биир өттүнэн буоллаҕына штабпыт кэҥээтэ, үппүт элбээтэ. Тооннут быйыл былырыҥҥы таһаллаан техника бөтүн ыллыбыт. Бары истибиккэ көрбүккэ полу федеральный бюджеттан министерствобыт өйбүтүнэн өйөөбүтүнэн биһиги аҥаарас бу быйылгы сылга 15 миллион кэриҥэ техника ыллыбыт. Онно хиппилиин өссө даҕаны сорох техникабыт кэлэ илик. Онон уларыы элбэх эппиэтинэс үрдээтэ үлэбит өттө аччаата диэбэппин ол гынан баран таһыммыт олох үрдээтэ диэх баҕарам. Аны туран дьэ бу пандемия кэмигэр дьэ эһиги үлэҕит хамнаскыт хайдах буола бу хайыҥҥы кэмҥэ дьэ былырыыҥҥы үлэлээх ылылан көрдөх олус элбэх киһи дьэ ыалдьыттаан дьэ көрөн истэн махтайан барбыт буолуохтаахтар ото бу ырыыга хайыҥҥы үлэҕит хайдах этэй уонна кыһын өттүтүгэр эмиэ үлэлиир этигит дьэ ону хайдах былаанна сылдьаҕытый? Отто хомойуох иһин быйыл быйыл бу пандемияны хэвэстээн биһиги элбэх киһи кыайан кэлбэтэ. Кыһын аһылааппытын кэннэ биир нэдиэлэ буолан хабыллыыппыт пандемияны хэвэстээн. Сайынын булаана бу атырдьах ыйыттан аҕыйах киһи успейдаан кэлэһэртэ. Ту киһими туһаан бу балаҕан ыйын почти барытыгар до конца кэлэн арыттылар дьоннор. Эһиги былааммытыттан эмиэ кыһынын хайаан даҕаны суолбутун астаран бэлэмнэнэммит дьоммутун сэргэбитин кэтэһэбит. Миэхэ наамарата бу биһиги тымныы кыһыммытыгар ыарыыбыт өлөрүнү диэммин махтанабын. Ол аата кыһыҥҥы кэмҥэ баҕар оттон бу чахчы даҕаны халлааммыт тымныы бэйэтин ыллаҕына баар пандемия кыччаан кыһыҥҥы кэмҥэ һырыы баар буолуон сөп булаа дии. Баар буолуон сөп. Ата бу аны быйылгаттан аллараа Халыма улууһугар баар Медвежья острова заповедник атаҕар турарыгар эһиги төһүү күүс буолбут буолуоһунан. Бу атырдьах ыйыттан быйыл министерство биһиэхэ эти тэрилтэни структурное подразделение курдук киллэрдэ. Биһи үлэлиэх хамсыгы илдьибит ол чааһыгар булаана билигин хүббэ киһи аллараа халма үлүмэсин таһааран үлэлэтэ сылдьыбыт уже. Онното биһи сыл сорукпут эмиэ үлэһиттэрбит үлэлэрин күүһүрдээрибит онно арыы үчүгэй условия үлэлэрин курдук эмиэ техника ылыктаахпыт бу бүгүннэргэ 15 миллион анаан аллара халыма уже эти заповедник анаан кэлэн турар. Билин техника ылыктаахпыт биһик хараабылларынан биһи бэбититтэн бар резервка бар техникабыттан уже трекалы уонна ладигы ыппыппыт. Дьоммут эргэбититте механа бар үлэлиэхтэрэ күүскэ мин солбуйааччыбын Иван Павлович Суздалов бэккэ республика биллэр анаммыта онон үлэни таһаарыах сылдьар онно бу соторутааҕыта бастакыннан авиамониторинг ыыттыбыт үрүҥ эһэлэри популяциятын көрөөрүбүт онно улаана 14 үрүҥ эһэни көрөммүт үрдээн астынныбыт ити үлэни хайаан да салгыахпыт онно ити бу республика айылҕа харыстабыл министерствотунан улахан медвежий патруль үлэни күүһүрдэн салҕаан ыытан иһиэхпит диэн. Инники былааҥҥа киллэрэр курдук көрдөххө да. Себоттон дьэ бу сутуртааҕатыр Өлүөнэ очуостарын муҥутуур чыпчаалыгар бастакы метеостанция турбут эбитти. Бу туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха. Ити метеостанцияны ыллаана бу биһиги биир баар хуастабыллаах кырдьаҕас учуонайбыт академикпит Николай Гаврильевич Соломонов хэбилээн хастаһыл айылҕаны летопись природы хуруйа хотуннаада диэн өй киллэрэн быйыл кэлбит үппүтүнэн ыламмыт икки метеостанцияны ыллыбыт. Бастакытын баллаан типта Өлүөнэ очуостарыгар турордубут. Иккиһин эһиил тобуккама турор былааннаах сылдьабыт. Миһана барата ити метеостанцияны билигин айылҕа уларыйыытын барытын көрдөрөн уже автоматизированно офиска. Олаата үлэтин номну хаҕалаата да? Бэт хонон эбит ити курдук отто биһи көрөөччүлэр битер ханатабыт бу бу хоторутааҕы тэрэ Өлүөнэ очуостарын муҥутуур чыпчаалыгар бастакы метеостанция турбут диэн онто биһиги үөрүүлээх хонуннаахпыт. Себонуттан бу Өлүөнэ очуостарыгар өссө туох уларыйыылар киирдилэр? Оннук уйлаах уларыйыы Улахан уларыйыылар хуохтар. Уларыйыы хуох гынан бырайык бөҕөлөөхпүт билигин буоллаҕына олоххо киллэрээрибит биир баар хуох былырын кыттыбыт бырайыкпыт конкурспутун ыытаммыт эһиил объектарбытын тутан саҕалыы этибит. Ити үрдүнэн буоллаҕына эппитим курдук заповедник Медвежья острова сыл бүтэһэр дылы эһиил үлэбитин ыытыахпыт. Осунан үлэ өнөр элбэх тоббуолнай диэххэ наада ол миэхэ бар үлэтин куттаммаппыт ол иһин баарынан киирсааты Барыттынан барытынан. Барыттынан барытынан самое главное сылбыт биһи билин туризм эгетер то условия терьеммит проекттарбытын баа проекттарбытын барытынан яныһыахпыт ити Өлүөнэ очуостарыгар смотровой бутун уонна входной лестница бутун улартаарынабыт үчүгэй баа проекттаахпыт аныгылыы көрүүбүтүнэн ону 2 метр курдук кэҥэтэн видеонаблюдение туруоран Wi-Fi точка доступа туруораммыт аны туран хайдаары буохтарна кнопка вызова диэн барта. Э, бэтин Оннук проекттаах. Барта видеоннан онно көрүллэ тура. Бэт интэриэһинэй эбиттим. Сеп оннотон Аркадий Анатольевич түмүккэ тугу иһитиннэриэҥ этэй биһиги көрөөччүлэрбитигэр бу түү хассыарда дьа республикабыт олохтоохтор бука бар хассыарда дьэ туран холбонон олорор буолуохтаахтар. Тугу этиэҥ этэй? То аан бастаан коллегаларбын аасып бараанын итиитиктин бэйэм ааппыттан уонна коллективым аатыттан аҕырдалиэхпин баҕарабын. То онно бу саха сирин ийэлэрин бүтүн барыларын ийэ күнүнэн итиитик истиҥник аҕырдалиибин. Дьоллоох буолун, доруобай буолун, ыалдьыман, бэйэҕитин харыстын. Махтанабыт Аркадий Анатольевич, бу сарда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар эһиги үлэҕитигэр хамнаскытыгар ситиһиилэри баҕарабыт. Сөп күндү көрөөччүлэр салгы билиҥҥи бу уустук кэмҥэ үөрэх тэрилтэлэрэ нэһилиэнньэҕэ саҥа дьэни баһылыырга дистанционнай, очнай үөрэхтэри тэрийдилэр. Дьокуускайдааҕы тутуу коммунальнай техникум эмиэ кылгас кэмнээх программанан дьону үөрэтэр. Бу туһунан биһиги биир идэлээхпит Карина Семенова сюжетыгар. Пандемия кэмигэр үлэтэ эбии дохуота суох хаалбыт улахан дьоҥҥо, устудьуоннарга, үрдүкү кылаас оҕолоругар анаан коммунальнай тутуу техникума биир ыйдаах босхо үөрэҕи биллэрэр. Саас маҥнайгы потокка алтыантан тахса киһи үөрэммитэ. Улахан бырыһыаны билигин тутууга үлэлии сылдьаллар. Рабочай профессияларга босхо үөрэҕи билигин тэрийэр. Простой эттэххэ биир устатынан уже теорияларын ыланнар, онтон маннык практикаларын стройкайын бардахтарына, биһи практикатын эмиэ булан биэрэбит, уже кинилэр рабочий профессияны ылаллар. Тутуу эйгэтигэр үлэһит илии аҕыйаабытынан сибээстээн үгүс киһи интэриэһэ улаатта. Эрдэ таас дьиэни омуктар эрэ тутар, сатыыр курдук эбит буоллахтарына, быйыл олохтоох үлэһиттэр бу хайысханы кыайа туттулар. Билигин ыччат өттө үөрэҕи ааһан үлэлии, хамныы, сорохтор практикаларын ааһа таарыйа хамнас аахса сылдьаллар. Хааскааҥыттан дистанционно үөрэнэ сылдьабыт. Оттон бу уже күһүҥҥүттэн бу практикабытын очно ааһан иһэбит. Оттон оннук үчүгэй дьаһаныым. Оттон элбэх көрүм баар үөрэнэргэр. Оттон киһи оттон барытын үчүгэй бааты үөрэттэр. Оттон үөрэнин диибин. Ардыгар дьон аҕыйах кэмнээх үөрэҕи ааһан баран үлэ буларга ыарахан диэн толкуйдуохтарын сөп маныаха техникум үөртэн баран салгыы үлэ буларга көмө буоларын туһунан иһитиннэрэр. Үлэ буоллара чэпчэки. Үлэлии кадр постоянно тиийбэт. Маастардарбыт тиийбэттэр, прорабтарбыт тиийбэттэр. Ол иһин онто сылтаан син биир үлэбит бара турар, ол бүтүөр. Студеннары көрдүүбүт, үлэҕэ ылаттыыбыт. Аттыл көрөргө курдук студеннар үлэлии сылдьаллар. Уу студеннарбытын атта аадьы үөрэтэ-үөрэтэбит, туохха үлэлэтэбит. Ол үлэлии сылдьаллары этиэхпин баҕарабын диэн туохтара студеннар тиийбэттэр. Местный кадр элбэх наада эбит. Үөрэххэ диэн ирдэнэр докумуоннары сиһилии техникум сайтыгар киирэн билсиэххитин сөп. Кытаатан, техникум дьону өйүүр үлэтигэр босхо үөрэххэ үөрэнэн идэ ыларгытыгар ыҥырабыт. Карина Семенова, Андрей Секретов, Саҥа күн, Дьокуускай. Ити курдук бииртэн биир интириэһинэй сонуннары эһиэхэ тириэрдэн иһэбит. Манна биһиэхэ олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Мин куоскам Анита диэн ааттаах диэбиттэр. Сэп тугу барытын сиир. Бэл чипсыны, кола кытта иһэр, шоколад сиир, печенье иһиир. Бэт интириэһинэй куоска эбит. Туох баар минньигэһинэн барытынан аһыыр. Аха, уонна то манна эҕэрдэ баар. Күнтик саныыр таптыыр эдьиийбитин Капитонова Евдокия Николаевнаны 65 ааскын туолбут үбүлүөйгүнэн истинник эҕэрдэлиибит дииллэр. 12 оҕолоох ыалга бастакы кыыс оҕо буолаҥҥын ийэлээх аҕабытын кытта тэҥҥэ бара атахпытыгар турарбытыгар уонна үлэһит буоларбытыгар көмөлөспүт үтүөҕүн умнубаппыт диэн тириэрдэллэр. Эҕэрдэни кытта бииргэ төрөөбүттэриҥ Давыдовтар, Осиповтар, Андреевтар, Адамовтар, Жирковтар, Афанасьевтар, Чичигинаровтар, Шариннар дьиэ кэргэттэрэ истиҥ эҕэрдэлэрин тириэрдэллэр. Биһиги эмиэ эҕэрдэҕэ кыттыһабыт уонна салгыы бу «Авангард Дальнего Востока» диэн Уһук Илин региону сайыннарыыга лидер эдэр дьон санааларын этэр толкуйдарын үллэстэр түмсүүлэрэ баар. Бу улахан балаһааккаларга саха ыччата эмиэ кыттар, ону ааһан кинилэр бастыҥнар ааттарыгар киирэллэр. Биһиэхэ бу туһунан Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет устудьуона Денис Иванов кэпсиир. Денис, үтүө сардана. Денис, үтүө сардана. Бастатан туран дьэ бу «Авангард Дальнего Востока» диэн эдэр лидердэр түмсүүлэригэр хайдах киирбиккин кэпсиириҥ буоллар? Бу авангардтан конкурс уопсайа үс этабынан ааспыта. Бастатан буоллаҕына биһи социальнай сетьпитигэр Инстаграмҥа дуу, ВКонтакте дуу, Фейсбукка дуу бэйэбит туспутунан кылгастык тугунан дьарыктарбытынан туһунан кылгастык хаацкалаах пост таһаарыахтаах этибит. Аны буллаҕына именно хэштегтаах, онно ити «Авангард Дальнего Востока» диэн хэштеги туһанаммыт онно таһаарыктаах этибит. Ону ол таһааран бараммыт экспертная комиссия төһө элбэх киирэн киһи киирэн көрбүтүн төһө интэриэһинэйдик суруйбуккунан ылан түмүктэн иккис этапка ылан таһаараллар этэ. Онтон иккис этапка киирбит дьоннор уже туох суруйаллар видеовизитка диэбит курдук биир мүнүүтэлээх. Эмиэ ол онно кылгастык Дальневосточный гектар, Дальневосточная ипотека диэн иҥин араас Дальний Востокка баар олорор дьоннору өйүүр программалары туһунан кылгастык кэпсээн, онно бэйэм хайдах туһаныаххын сөбүн туһунан кэпсээн эмиэ ити курдук хэштегтаан таһаарбыппытын кэннэ үһүс этапка киллэрэллэр этэ. Онтон уже үһүс этапка туох диэн буолта. Дебаты диэн. Аны буллаҕына хас биирдии киһи пааранан туран ылан бэйэтин идеятынан кэпсээн баран уже бүтэһик финал лидер буолан тахсыбыт. Атаба эн үлэҥ биэс бастыҥ иһигэр киирэр диэн ону сырдат, туох тематын көтөҕөҕүн? Мин буллаҕына уопсайа туох Арктический государственный университет студены буоларбынан хибээстээн тыа хаһаайыстыбатыгар туох өйөбүллэри поддержкалыыбын диэбит курдук. Холобура, бэйэм этиим диэн туох этэ? Ити ГСМ сыаната түһэриитэ, холобура, маннааҕы производителлэргэ холобура чуордуну биэһинэ хоккойга атлаабакка хүрбэли хоккойга диэн. Оччоҕуна биирдэ тахсыылы диэбит курдук этиини киллэрбитим. Онно улаата баар туохтартан ити агростартап диэн грантовый поддержканы тан дьэ үрдээҕин диэн сөбүлүүбүн. Бу быйыл онно кыттаарыбын эрэнэ сылдьабын. Аны туран дьэ билигин эдэр ыччат биһини эмиэ көрөр буолуохтаах. Лидер киһи хайдах хаачыстыбалаах буолуохтааҕый? Хайдах биһи лидер буолуохтаахпыт? Дьулус маны эмиэ болҕойон олох истэр буолуохтаах. Дьара, Денис. Лидерден туох бэйэтин хамаандатын отой көрө сылдьыахтаах хас биирдии киһи тугун дииллэр этэ. Хас биирдии ымпыгын-чымпыгын бүтүннүү кэтии сылдьыахтаах, өйүөхтээх. Хас биирдии киһитин барытын өрө тарта сылдьыахтаах. Бэйэтин бэйэм мин эрэ диэн инники өттө көрөр сылдьар киһи буолуохтаах. Хас биирдии киһитин бэйэтин өрө таһаарар. Бэйэтин эрэ туһугар хүрбэккэ-көппөккө бу бэйэтин хамаандатын хас биирдии киһитин олох ымпыгар-чымпыгар дылы билиэхтээх Ол киһи эмиэ истиэхтээх. Сеп, онтон дьэ бэйэҥ республика иһигэр үлэлэтэр социальнай бырайыактарын туһунан кэпсээр биһиэхэ сырдатара. Мин уопсайынан бастакы курстан хаҕалаабытым проектный деятельноһы. Бастакы курсум туох научнай өттүнэн хаҕалаабытым. Онно буллаҕына социальнай исследовательскай үлэлэри ыыппытым студеннар кэннэрин тоҕо манна киирбиттэрин хайдах үөрэнэллэрин туһунан ыйытыыга онтон иккис курстан уже на базе Артемской филиала диэн кормовой ыһыытыга проект көрүйбүтүм. Онтугабын эмэ уже олоххо киллэрбитим. Гранд директор диэн конкурска кыттаммын кыайбытым. Аны буллаҕына бастакы ыһыыбыт алтан гектарга этэ, Викавсян сместе. Аны ол ыһаммыт уже бу үһүс сылын быйыл сүппү гектарга ыһыллан хомуллунна диэбит курдук. Онтон бу бүтэһик проекпытын социальный это выездная школа программирования диэн в сфере сельского хозяйства. Аны буллаҕына здесь Сыргыдаев Степан Афанасьевич министр молодежи өйөбүл суруктаабыта. Онтон граҥҥа анньыһан иһэммит ити пандемията сылтаан тохтоон хаалта. Дьэгинэн ити бүтэһик проектар былаана сэттэ улууска тахаммыт тыа иһигэр биэринэр оскуолаларын программирование именно тыа хаһаайыстыбатын өттүтүгэр үөрэтии. Сөп, Денис бэс интэриэһинэй кэпсээтиҥ. Аны туран инник араас күрэхтэргэ кыттарга бу дьон herге устудьуоннар эмиэ инник кыттыахтарын баҕараллара буолуонно туох өбө биэриэҥ этэй? Атын хасса суох буолуоххунада. Ааман главное. Онна туох инникигин онно кэнникигин бартын билэ сылдьыаххын наада. Бартыгар Туох кыттар ыллаах киирэргин. Бардын кыттан яхана. Ото билигин эн бу Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет устудьуона эбиккин дии. Хайдах үөрэнэ сылдьаҕытый билигин тастан дуу, баран үөрэнэҕит дуу? Билин туох пандемия таһылтаан бу самоизоляция олоробун. Пока тастан үөрэнэ сылдьабыт. А так бу биһи очно үөрэнэ сылдьабыт. Магистраммыт, ол иһин очно үөрэнэ сылдьабыт. Аха. Денис маладьыас, иһитиннэриҥ иһин эйиэхэ биһиги махтанабыт уонна бу курдук онтон үлэҕэр хамнаскар эйиэхэ биһиги ситиһиилэри баҕара хаалабыт. Көрсүөххэ диэри, Денис. Күнүн ситиһиилээх буоллун. Тэбити курдук санатабыт, Денис Иванов бу Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университет устудьуона кини «Авангард Дальнего Востока» диэн Уһук Илин региону сайыннарыыга лидер эдэр дьон санааларын этэр, толкуйдарын үллэстэр түмсүүлэрэ баар эбит. Дьэ бу манна биһиги уолбут ити Денис онно эмиэ кытта сылдьар, дьэ ити туһунан биһиги эһиэхэ сырдаттыбыт. Илдьиттэр кэлэллэр Дьулус, ах. Олус элбэх оттон куоска ата баар Пушок диэбиттэр Миичик диэн эбит. Урукку куоскатын аата, онно кырдьан өлбүт. Оо. Мээчик диэн ааттаах эбит. Мээчик, аха. Уонна Багира диэн. Онто ынахтары ким диэн ааттааччылары Дьулус? Үксүгэр ким диэн ааттаах ынахтары билэҕин? Марта, Маҥааччы диэн хас биирдии ыалга баар. Марта диэтим ди, Сардана ди. Хардана, Хардана дии туралларын истээччигин да? Ким диэн баарыта өссө? Виктория диэн баара да? Уонна дьон дьон herге маннык гынан ааттыыр ээ. Ханнык киинэлэринэн көрөн хэп. Ити баарын клон ин диэбиттэрэ ди. Ханнык эбит киинэҕэ хөбүлүүр оруолларын көрдүлэр даҕаны Лукас индиан ааттаах буолааччылар диэн Драги, Мария индиан ол курдук онон эмиэ ааттыыллар. Хаарчаана билэ бастакы хаарчутааны хаарчаана Ньукуолун индиан курдук. Ханнык ыйдарга хөп түбэспитинэн. Сеп манна сө илдьиттэр кэлэллэр мин куоскам үс өҥнөөх диэн этэллэр сеп. Ол куос ол аата дьоллоох куоска чахчы не диэн этээччилэр ди үс өҥнөөх буоллаҕына бу дьоллооххо киирсэр диэн Мия диэн ааттаабыттар эбит. Саҥа ыытааччы Дьулус маннык диэбиттэр, саҥа уонна саҥа чаҕылхай күнүнэн диэн ыыталлар. Махтал эһиэхэ эмиэ. Онон бу биир илдьит эмиэ түмүктүүр илдьит ааҕан кэбиһиэххэ дуу бу ыыппыттарын. Дорооболоруҥ диэбиттэр биһи икки куоскалаахпыт дииллэр һэ бу ханна баран хаалла? Ата эһиги миэлдьиттэргитин ыытын, биһиги WhatsApp нүөмэригэр билигин экраҥҥа көрүөххүт. Үтүө хассарданан биһиги икки куоскалаахпыт диэбиттэр. Маны буллаана арыллыбат буолан хаалла дии. Муус маҥан дьүһүннээх куоска бар. Аха, муус маҥан дьүһүннээхтэр диэбиттэр. Киһи дьиэҕэ оҕотох тахаллаҕына куоска баарыгар били киһи эрэл тахананар дии. Ким эрэ баар курдук да. Куоскабыт Геркулес диэн уонна ыттарбыт Пиф уонна Топпой диэн этэллэр. Ото мин тоҕо эрэ ыты быдан ордуктук бэйэбэр ылынабын. Хадара ыт киһи доҕоро диэн этэллэр дии. Хаһан даҕаны үйэбэр куоскаламматаҕым. Мин эмиэ куосканы наһаа хайабаппын. Оччо сэҥээрбэт. Просто дьити олох маннык кэлэр батта. Эмискэ хадара этим тардар. Эмискэ ыстанан түһэр игин бile оронго ыттакына ыстанан кэлэр хадара киһи хайыр соһуйар уонна тэһин биир ыт Эйиэхэ быдан чугаста. Ол эрэн куоскалар эмиэ дьон наһаа сөбүлүүллэр. Куоска ыарыыгын кытта эмтиирдиллэр дьэ. Ханнык эрэ миэстэҕэр кэлэн эн аттыгар кэлэн сытынар буоллаҕына, ол аата эн тугуҥ ыалдьарын бээтигэр ылынан эмтиир диэн эмиэ этэллэр. Морулуур бытайы. Сэбдьити курдук эһиги илдьиттэргитин ыыта олоруҥ, онтон билигин биһиги Кылгас тохтобулга барабыт биһигини да бииргэ буолун. Хас биирдии көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ истиҥ, төлөннөөх эҕэрдэ Саха национальнай көрдөрүһүнэр компания устуудьуйатыттан ыытабыт. Бүгүҥҥү күҥҥүт үтүө уонна ситиһиилээх буоллун диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна биэрэбитин салгыыбыт Польза миру компания салгынынан бэриллэр вирустан харыстыыр, харыстыыр анал российскай сириэстибэлэрин туһаныҥ бородууксуйа барыта тус сертификаттаах. 560 квадратный метра хабар куттала суох бүтэй рециркулятор 9 тыһыынча мөһөх солкуобай, киһи тула салгыны ыраастыыр дезинфекциялыыр блокатор 5 мөһөх 70 холкуобай. Бейджи курдук кэтиэххэ сөп, арыллыаҕыттан 30 күн сроктаах. Улахан да оҕо да киэнэ бааллар, тэрилтэлэргэ, маҕаһыыннарга, оскуолаларга эмиэ. Уонтан биэһин устуукалаах упаковкалаах медицинский маскалар хэттэ холкуобайга тыланаллар, сиэпкэ укта сылдьар дьоҕус хүрбэ миллиметр объемнаах антисептиктар 70 солкуобайга атыланаллар. Ити курдук оттон манна үгүс дьон интириэһиргээбит эбит. Чахчы даҕаны биһи көрөөччүлэрбитигэр өйдөтүөх тустаахпыт. Ыйыталлар, хайа били бүгүн передачабыт ханна барда диэн этэллэр. Бу бириэмэҕит уларыйда дуо диэн ыйыталлар. Отто бу дьаҥ ыарыыта турбутунан хэбээстээн биһиги Саха национальнай көрдөрүһүнэр компания телевидение өттүтүгэр эмиэ дьэ уларыйыылар таҕыстылар. Ол курдук дьэ үлэһити аҕайатааһын диэн буолбута дии. Онон иһэттэрэн дьэ бу нуччалыыны эһиги Хассыарда тастан үлэлииллэр хорохтор. Нуччалыы таһаартын эһиги Новый день хэттэттэн аҕыска диэри көрөҕүт биир чаас. Биһигини аҕыстан уоҥҥа дылы. Аҕыстан уон чааска диэри көрөҕүт. Онон биһини кытары бииргэ буолуҥ уонна хорох аҕайах биэриилэр хаалбыттара бу туһунан эһиэхэ эмиэ биһиги саас сааһынан сааһылаан сырдатан иһиэхпит. Эн халлаан туругуттан төһө тутулуктанаҕыный? Хорох дьон оннук гыналлара. Былыттаах буоллаҕына, оо, дьэ бүгүн хадара төбө мыадьар, настроением суох курдук диэн этэллэр. Хорох онно олох даҕаны наадыйбат, хорох олох күннээх күн күн даҕаны саҥардыы тыллыбыт уһуктубут курдук буолалларым. Тайыха хайдаан? Аны холобур күннээх былаана биир киһи билэ биир үөрэр былай былыттаах былаана хорох дьонор хомойоллор ол эрэн этэргылы билен учалы таха погода не помеха дииллэр бытта. Онду курдук ким биир баран иһэххана. Главнее всего. Хылас буолла даҕаны төчүй булла. Дьэ мээнэҕэ эттэр дии. Эн халлаан туругуттан улаханнык тутулуктаныма эн дьиэ кэргэҥҥэр уонна үлэҕэр барда этэҥҥэ буоллаҕына исискиттэн үөрэ сыдьаайа сырдыахтааххын. Халлаан туруга эһиэхэ анаан. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга сарсыарда алта чаас туругунан 81 кыраадыс тымныы, күнүс 5-6 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр сарсыарда алта чааска 6-9 кыраадыс тымныы, күнүс 4-6 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 15, хүрбэ 4 кыраадыс тымныы, күнүс 4 кыраадыс тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 9-15 градус тымныы, күнүһүн 1 градус сылаас уонна 6 градус тымныы буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан сарсыарда 6 чааска 6-9 градус тымныы, күнүһүн 5-6 градус тымныы. Араҕа улуустарга 6 чаас туругунан сарсыарда 6-11, күнүс 4 градус тымныы уонна 1 градус сылаас буолуоҕа. Халыман дигэр улуустарга сарсыарда 2-11 градус тымныы, күнүһүн 2 7 градус тымныы. Дьааҥыга 6 7, сарсыарда күнүс 5-6 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуарга улуустарга 1 хүрбэ 1 градус тымныы сарсыарда күнүс 2 7 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чаас туругунан 10 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан секундаҕа 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуо, күнүһүн киин куоракка 5-7 градус тымныы буолуоҕа. Бүгүн хадыр хастардаттан биһиги айаннаан кэлбит дьон өттө бөхөрөх дьон таһдьа таххаликтара буола. Хадыр хылаас курдук тиэм. Аха хаардаах, хылаас, үтүө күн үүммүт. Ону тэҥэтте биһиги тэттик хонуннарбытыгар киириэхпит этэ этэҥҥэ биир чааспытын аастыбыт Дьулус. Тоҕус чааспытын, тоҕус чааһы дьэ үөрэ көтө эһигинниин хаҥа чааһы көрүстүбүт. Уонна дьэ ватсабынан бу поле чудес каахы уоттара кыттыбыттар үһү диэн эһиги дьэ бука бары көрбүт буолуохтааххыт. Тыы, бу хаһан буоларый диэн сэҥээрбит буолуохтааххыт. Ону эһиэхэ иһитиннэрэбин. Саха уолаттара кыттыылаах биэрии бый 23 күнүгэр көстөр. Ол эбэтэр алтынньы 23 күнүгэр дьэ уолаттарбыт Поле чудеска баран хайдах кыттыбыттарын көрүөхпүт. Нам улууһун түбэтиттэн сылдьар эдэр урбаанньыт Николай Попов бу бастакы ханаал ыытар Поле чудес дьэ биэритигэр бараһарыттан номнуо уһуллубута, онон дьэ көстөр эрэ хаалбыт. Дьэ, бары көрүөхпүт. Уонна салгы билигин холбора били кофе лаган смузи хаҕан бытта дии. Онно бу пластиковый туох береллер, трубочка дии. Италияга бардарга бу трубочка оннугар былаана макарон, били эмис хайаҥастаах макарон ну туттар буолбуттар. Бары оннукка көһөн Бу туохтар буллаанан. Макарон диэн маннык сорда улахан спагетти улаханын модьутун ыланнар тортордулар. Сумузика коктейлга бу маны бартын тутталлар эбит. Бары оннукка көспүттэр, оннотон туох олохтоох экологтар бу бырайыгаттан иккилилерин унан туран өйөөбүттэр. Наһаа чөй диэбиттэр. Атын егынан били пластик быраҕылдан кэлейте ол били макаронун бурдуктан биле тергелли бордута хоҕайылҕа. Хэп оннотон биир мөкөр үтэ диэн буллаана бу итии тохтарга барбат холора кофе иһэрин накканан нон тойун буһан хаалар булла салгыы сиэми. Очол туохтарын трубкаларын хен да кэбиһэхтарын хөбө. Оттон куду били бустаана. Бырахпаккалар дьэ. Себоттон халгы баран иһэбит күнү доҕоттор дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ гороскоп холустарбыт тугу этэллэри дьахайдах бэйэбитин дьаһанан сылдьахтаахпытый сулустарбыт тугу кэпсииллэри Аны билиһиннэрэбит. Кой бэлиэлээхтэр иллэҥ бириэмэҕин халтайга ыытыма дьылабай кэпсэтиилэргэ, көрсүһүүлэргэ табыгастаах күн, олус ырааҕы толкуйдаама диэн сүбэлииллэр. Оҕус бэлиэлээхтэр олус элбэх сонуну истэҥҥин буккуурга киириэххин сөп. Элбэх дьону кытта алтыһан, саҥаны, үгүһү билиэҥ. Игирэлэр эн ситиһиигэр ымсыырар киһи көстүөн сөп, ис таайын көрөргүн дьоҕургун сатаан туһана үөрэн, сыыһыаҥ суоҕа диэн эйэхэтэллэр. Рак бэлиэлээхтэргэ киирэбит, тус олоххор уларыйыы күүтэр. Ол эрэн кэккэ ыарахаттары көрсүөххүн сөп. Эбии үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйданыаҥ. Хахай бэлиэлээхтэр былааҥҥын олоххо көрүүгүн уларытыаххын сөп диэн этэллэр, эппиэтинэһи тутус, үлэҕэ дьулуурдаах буол, оччоҕо эрэ ситиһиэҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр, болҕойон истэбит айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына, кыра да буоллар, эйигин ситиһии күүтэр диэн үөрдэллэр. Сурук-бичик өттүгэр ордук болҕомтолоох буол. Ыйааһын бэлиэлээхтэр өрдөөҕүтэ саҕалаабыт дьыалаҕын түмүктүү иликкинэ саҥа үлэни ылсыбат оҥордуҥ диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Кыраттан тымтан турума, бардыгар холкутук сыһыннас, киэҥ көҕүстээх буол. Скорпион, скорпионнарга дьэ туга этэллэрий? Бииргэ үлэлиир-хамныыр дьонуҥ сүбэлэрин өйдөөн, дьүүллээн иһит. Аҕа саастаах аймахын кытта аһаҕастык кэпсэтэн, билиигин-көрүүгүн хаҥатыаххын сөп. Охчут бэлиэлээхтэргэ тугу сүбэлииллэрий? Ыһыллаҕас майгылаах дьону кытта алтыһа сатаама, уйулҕаҕын алдьатыма диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Ситиһии үрдүк чыпчаалын соҕотоҕун дабайар кыахтааххын. Чубукуларга киирэбит. Чугас киһигэр утары барарыҥ, киниэхэ күүс-көмө буоларыҥ олус үчүгэй. Киниэхэ оҥорбут үтүөҥ сотору кэминэн бэйэҕэр эргиллиэ. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Дьону тардар абылыыр кыаҕыҥ улаатыа бүгүн. Баар талааҥын таба, туттарга кыһан. Уоннаттан түмүктүүр бэлиэҕэ киирэбит балыктарга сүрүн интэриэскин эт-хаан, үлэ уонна доруобуйа өттүгэр уур. Үтүө сүбэһиккэ махтанаргын олох умнума диэн этэллэр. Күҥҥүт ситиһиилээх буоллун. Ити курдук оттон хас биирдии бэлиэлэринэн эһиэхэ биһиги иһитиннэрдибит. Чахчы даҕаны итини дьон истэн, ээ, бүгүн хурукка бичиккэ чахчы болҕомтолоох буолуохпун наада эбит. Бүгүн туохпун эрэ умнаары гыммыппын быһылаах арааската манна сэрэхтээх буолуохпун наада. Үчүгэйдик малбын-халбын көрүнэ сылдьыахпын наада эбит диэн эмиэ бэйэлэригэр киллэрэллэр буоллаҕа дии өйдөрүгэр санааларыгар. Онон бүгүҥҥү бэнидиэнньик күнтэн барыта хаҕаланара. Бэнидиэнньик күҥҥүн эн хайдах хаҕалыыгын? Нэдиэлэн оннук. Түмүгэ эмиэ оннук буолар диэн этэллэр. Онон хадыр бартын саас-сааһынан сааһыланан, уурбут туппук курдук барыта туолан истин туох баар үлэҕит хамнаскыт диэн этэбит. Ата астрологтар этэллэринэн бу холобура бэнидиэнниккэ, оптуорньукка төрөөбүт дьоннор эмиэ туспа майгылаах буолаллар эбит. Бу туһунан биһиги хассын кэпсиэхпит. Онон хаһан ханнык били бэнидиэнниккэ дуу, оптуорньукка дуу бэйэн төрөөбүт күтүн. Эн бэйэҥ билэҕин да ханнык күҥҥэ төрөөбүттүн? Мин Быттаха бэппин, аны ийэбиттэн ыйытыахпын наада. Оны олох билэр. Ол хассын. Бүгүн өччө көрөөччүлэр эһиги эмиэ билэр эбиккит сеп. Барытын олох быһаарсыаххытын наада. Чахчы киһи ханнык күҥҥэ төрөөбүтүн билэр, ханнык ыйга төрөөбүтүн билэр уонна ханнык нэдиэлэ күнүгэр төрөөбүтүн билбэт эбитэ хоро-хорохтор. Диэн онон бүгүн барытын ыйыталаһаҥҥыт билээрик уонна хассын бу туһунан эһиэхэ олус наадалаах туһалаах иһитиннэриини дьулус бэлэмниэҕэ. Иккиэн бэлэмниэхпит. Сөп. Себоттон биһиги салгыы баран иһэбит. Уоннаттан пластиковай иһит, буочука, бассейн, бэл оннооҕор пластик тыылар олоххо-дьаһахха быһаччы наадалаах араас иһити, малы Альберт Михайлов таһаарбыта. төрдүс сылыгар барда. Бастаан кыраттан саҕалаабыта. Кэлин дьон дьиэтин толору хааччылыылаах оҥостор буолан уу кутуллар улахан иһиттэр оҥорор, тыа сиригэр оҥорор таһаарыы туһалаах көрүҥэ төһө олох күүстээхтик хайдан эрэр эбит. Оттон эһиги Альберт Михайловы ырыаһыт быһыытынан эмиэ билэр буолуохтааххыт. Маннык ырыаны истибитин Королева бала. Истибитик? Бу ырыаныттан Альберт Михайлов бу ырыаны буолуо олус элбэх ырыаны эмиэ толорор уонна бу тутуу өттүнэн хайдар кэскил уонна бу эдэр ыччакка урбаан өттүтүнэн эмиэ оттон инники күөҥҥэ сылдьар уол буолар. Бу туһунан сиһилии кэлэр сюжеттан билиэххэ. Дьоҕус мастарыскыайга хара сарсыардаттан үлэ тигиниир, кэлии-барыы үксүүр. Пластик материалтан дьон күн талбытын үлэһэр эбит. 10-15 лиитирэлээх иһити, ону кытары улахан уһааттарым. Ааһа түһэн уонча туонна уу кутуллар бассейны ыйыталаһаллар. Пластик оҥоһуктар төгүрүк түөрт муннуктуу, сороҕор кирилиэс анныгар батар быһыылаах гына оҥоттороллор. Ону Москваттан кэлбит халыҥ чараас лиистэри быһан кырыйан таһаараллар. Бөйүүр үйэҕэ, аныгы үйэҕэ чааһынай дьиэлээхтэр бары бу үйэ хайдан благоустройство киллэрэллэр. Ол оннуттан сүрүннээн хакааспыт диэн емкость буолар, арааһынай объемнаах, арааһынай кубтаах. Бу холобура Кыракый бак расширительтан 10-15 литрэлээх емкостаттан хаалааммыт 8-10 тонналаах иһиттэргэ ылан оҥоробут. Күҥҥэ оҥорор объеммут үс, түөрт, ортотунан түөрт куб объемут оҥорон таһаарабыт диэххэ. Альберт Михайлов бу сонун хайысхаҕа түөрт сыллааҕыта туруммут. Халлаан сылааһыгар бассейн бочка каркастарын олбуор иһигэр оҥорон мастерскойга ситэрэллэр. Пластик лиистэри эмиэ тимир курдук сваркалаан уотунан хам сүүрдэллэр, сойбутун кэннэ үллүбэтин диэн ис өттүн бөҕөргөтөллөр. Емкоһы барытын оҥоробун, лодка оҥоробун, размердарын оттуубун, хайыыбын, сваркалыыбын. Бастакы сылларга ыарахан этэ. Киһиэттэн размерин иэттиэр хотурга хайга ыарахан баайт. Онто уже блин Пластигы дьэбин сиэбэт буолан арааһы толкуйдуохха сөп. Холобура, сүүрүгү, долгуну өксөйөргө тыы. Соҕотох киһи олоруон биитэр төрдүө буолан эрдиэххэ сөп. Үс оннук пластик тыыны холбоон, хараабыл гынан уус-уран киинэҕэ номнуо уһулбуттар. Өссө бөҕө гыныахха, өссө уйуктаах гыныахха диэми холобура билигин 5 миллиметрдаахтан оҥоробут тыыны бардын. Кылааска күн отугар арый маннык хардык чараас соҕус буола кыратын ньалбанныын хэп курдук гынар эбит. Кини хылыйар бо пластик буолла күн ота утары күн отугар холордук градус кэйин кыратык оннук онньуон себебит. Ол иһин буолаана онтун онтукпутун ичэ хуох гыныахха диэммит биэстээхтэн холобура 5 миллиметр халыҥнахтан билигин барытын оҥороччу. Быйыл саас биригээдэ тэринэн Аммаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ уонна Чурапчыга үлэлээбиттэрэ, аны инникитин кыһыннары тиргиччи үлэлиир соруктаахтар. Пластиктан бураан сыарҕатын, мотуордаах тыы куорпуһун толкуйдууллар. Табылыннаҕына Аммаҕа кытары мастарыскыай тэриллиэн сөп. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Хаҥалас, Дьокуускай. Ити курдук хатабыллаах, саһыл саҕалаах диэн мээнэҕэ эппэттэр, киһи барытын ылсан үлэлиэн сөп буоллаа дии. Оннук. Сеп биһиэхэ манна илдьиттэр бааллар, били бээҕит кылларгытын, дьэтээ кылларгытын ким диэн ааттыгытый диэн манна интириэһиргээппит. Ол тема тоҕо туохтан таххыбыта диэ. Били киһи аатынан ааттыыллар эбит диэнтэн таххыбыта эһэ. Ону манна этэллэр мин эбээлээхпэр Изаура диэн ынахтаахтар этэ. Бразильскай рабыня Изаура сериал сүрүн героинята. Ыттара кэлимэ диэн буолааччы. Ха, ыттарын кэлимэ диэн ааттыыллар эбит сэр. Ыҥыралларыгар оччо хайда ыҥыраллар эбит Кэлимэ, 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 төттөрү баран хаалыах. Кэлимэ диэти. Эһэм кэлимэ, кэлимэ, кэл диэн ыҥырар этэ диэн баран манна үөрбүттэр. Биһи куоскабыт Киса диэн, хайдах да буоллун куоскаларбын барытын Киса диэн ааттаан иһээччибин диэбиттэр. Никита Никитос диэн эмиэ эдэр куоскалаахтар эбит. Матроскин диэн эмиэ куоска баар эбит. Арай ыттарын да куоскаларын да Дьулус, Дьулус диэн ааттаатыннар хайыаҥ этэ? Ото аттаатахха ааттыыллар. Хайда эрэ көрөн ылаҕаныын да? Ото били Дьулус диэн хайда эрэ туох бытта Туох? Сырдыкка кэрэҕэ дьулус диир буду. Холобура ол Мин араатым болуой. Мин араатым буолбатах аха биле холобура бу ыт бағар Индикиге дьулуурдааҕа буолуо диэн. Буолуо диэн. Эми ааттахтар пылаайы. Дьэ ити курдук оттон эһиги эмиэ илдьиттэргитин ыыта олоруҥ, олус кэтэһэбит. Сеп оттон дьэ хаамай билиҥҥи кэмҥэ мин тугу кэтэһэрим болой Дьулус? Киинэ. Аа, киинэни кэтэһэ сылдьабын дьэ. Хонуннарга ыраатта олох истибитим хэп Тыгын Дархан киинэҕэ дьэ уһулла дьэ бэлэмнэнэ сылдьаллар үһү араас улуустарынан бараннар дьэ хас да улууһу бардыгар сылдьаннар устубуттар өрдөр хас да сыл устубуттар диэн истибитим. Мин өссө били маннык биллэриигэ ватсапка биллэрии кэлбитэ диэн. Үс хатыҥҥа Тыгын Дархан киинэҕэ уһуллуохтарын баҕалаахтар хас эрэ чааска автобус бу доҕордоһуу болуоссатыттан айанныыр диэн. Дьэ онно бириэмэлэнэн хааллым һэ. Уонна дьэ уочарат бөҕөтө онно өссө дьаҥ ыарыытайын диэн олох кэлэ илик һэ. Просто олоҕолорун 11 чаастан онно аҕам хаастаах дьон наһаа элбэхтэр этэ. Оло киирэн тураҕын туран айанныгын үс хатыҥҥа дылы хэп. Аҕам хаастаах киһи олорор, киниттэн аҕа хаастаах киһи баар буола кини эмиэ турар диэбит курдук ээ. Дьэ тиийэн кэллибит, дьэ онно тиийэн кэлбит, ол атын үйэҕэ тиийэн хаалбыт курдук этибит ээ. Бары маннык, аһаа, бары оннук таҥастаах дьон сылдьаллар. Миэхэ кэтэрдээстилэр. Гримнаатылар. Гримнаат, история киирэр буоллум быһылаах диэмин. Просто олох таҥынным. Арай доҕоор миэнэ Олох күстээх да күстээх индийский киинэ курдук ардах түстэ. Онно хулбатыгы. Хуох булла диччэйэндаан күммүн барытын оннон аан баран уһуллубакка киинэ диэн уһуллуута диэн инник буолар. Күнүттэн, жылыттан, туоҕуттан барытыттан олох тутулуктаах сеп. Жоттон билигин биһиги бу киинэ Тыгын Дархан киинэ иккис режиссера Александр Лукин дьэ тугу биһиэхэ кэпсиирин истиэхэйиҥ эрэ. Көрүҥүнэн буолар бу киинэ. Бу киинэ киһиэхэ дьоҥҥо тиийимтиэ. Бу киинэни улаханныын, кыралыын бары көрөллөр. Ол иһин бу киинэҕэ Тыгын Дархан диэн романы, Далан романынан киинэ устарга бу сценарий конкурсу кыайан турардаах. 2015 сыллаахха бу эн эппитин курдук Никита Никентьевич уонна Владимир Кузьмин сценарийдара хуруллан улахан сүүмэрдээһини баран баран хаста сценарийтан кыайыылаах тахсан бу государство өттүттэн улахан поддержка кэлбитэ. Сүрдээх улахан команда хомуллуута бу художниктартан хагалаан оператордар, художниктар топ бар улахан билигин мен иккис режиссер иккис режиссер буоларым быһыытынан бу бөлөхпүтүн халайар этим. Яха директорбыт Вера Михайловна Филиппова, Наталья Васильевна Протопопова бу биһитини сүрдээх салайан миигин такайан диэххэ онно бараҥын архивка туохта бу далан дьиҥнээхтии бэйэтин илиитинэн суруйбут докуменнарын таһааран аахтыйтахтара. Нуччалыы эттэххинэ уникальный материаллар сүрдээх интэриэһинэй этэ. Ону көрдөхпүнэ бу бастакы үлэлэр бастакы папкатын арыйан хаалаабыппар манна дьэ туга үлэтэ көстөн киирбитэ. Бу манна туох эрэ үлэтэ буотах эбит. Бу өйтөн суруйуу там айан инди манна сүрдээх улахан научный үлэ ыыппыт. Таатыргын хас биирдии бу улуустары кэрийэн үһүйээннэри хомуйар эбит. Туох баар үһүйээннэри хомуйан Тыгын Дархан туһунан үһүйээннэри уостан уоска диэбиккэ илдьэ информацияларын хомуйан бу кумааҕыга түһэрэн манна хаалларбыт эбит. Онтон саҕалаан бу Далан Суруйууларын кытта билсибиппин кэннэ, бу кырдьык даҕаны улахан научнай үлэтин өйдөөбүппүн кэннэ миэхэ бу сүрдээх улахан үрдүк таһымы биэрбитэ. Ол наһаа дьикти. Бу биһиги үлэлээн киирбиппитигэр, биһиги бу материалы кытта билсиһэн, үөрэтэн киирбиппитигэр сүрдээх бу археологический находкалар бу биһиги манна бу үөрэтиинэн дьарыктана сылдьыбыт, анартах була бу холобур Өктөмҥө улахан хаһыылар бара турбута археологическай. Ол археологическай хаһыылары кытары анартах кинилэргэ бу сүрдээх уникальный материаллары булаллар. Оны тутатына биһинни кытары эмиэ үллэстэллэр. Мин ону көрөн бараммын, бу холобур илэ харахпынан бу хаһыылары көрөн бараммын сүрдээх улахан культурнай шок ылбытым. Таҥастарын хаптарын көрдөххө, хайдах таҥна симэнэ сылдьыбыттара. 2016 сылтан киинэ уһуллуутугар уонтан тахса тыһыынча киһи кыралыын-улаханныын, кырдьаҕастыын-эдэрдиин кэлэн кыттыыны ылбыттара. Кырдьык даҕаны бу киинэ норуот киинэтэ диэн аата сүгэрэ саарбаҕа суох. Аа, көрөн. Биэриибитин салгыыбыт. Күндү доҕоттор, билигин биһиги ыалдьыттаахпыт. Бу сүрүн оруолу толорооччу, култуура уонна искусство колледжын преподавателя Василиса Мыреева үтүө сырданан. Үтүө сырда. Ити курдук биһиги Тыгын бу Дархан киинэтин туһунан тула кэпсэтэ олоробут. Эн манна дьэ сүрүн оруолуга киирбитиҥ. Ди баһаалыста оруолуҥ туһунан сырдатаам да. Та мин оруолум Ньырбачаан оруола. Бу киинэҕэ кини ийэ обраһын көрдөрөр. Оҕолорун тустарыгар охсуһар, туруулаһар, сэриини, кыргыһыыны утарар образ буолар. Ону оруолгар хайдах киирдиҥ? Эйиэхэ барыта маннык кини маннык диэн кэпсээтилэр дуу, эбэтэр эрдэттэн билэҕин дуу, кинигэни эбэтэр ылаҥҥын аахтыҥ дуу? Ото кинигэни эрдэ аахпытым. Онон эмиэ хос ыламмын аахтаҕым дии, тулаайах оҕону бу кыра эрдэҕиттэн Ньурбачаан хайдах этэй да. Оннук гынаммын оттон иһин бэйэбэр тойуулаан көрдөҕүм дьэ. Кини хайдах эбитий дьэ? Ото кини тоҥ бис кыыһа дьэ. Тоҥ бис кыыһа кини наһаа хорсун, кытаанах, тулуурдаах, туолу үйэтээҕи оттон олох туга буллаа дьэ ирдэбилэ да буолу. Бэйэҥ майгыгар төһө сөп түбэһэрий да олох атын маннык хорохторго били бээлэригэр бассар оруолу биэрэллэр батта. Биэрбит оруолларыгар куруук биир оруол биэрэ турааччылар ди. Ан мин билэрбинэн эн киинэ хаһан даҕаны уһуллубатаҕын диирдим. Мин бу киинэҕэ бастакы уһуллуум, бастакы холонуум. Ол иһин барыта миэхэ наһаа интириэһинэ барыта наһаа хаҥа этэ. Антон бу это оруолга киирэргэ таҥас-сап барыта дьиҥнээх тирииннэн, сарыынынан, күндүтүүлээҕинэн тигиллибит, илиинэн тигиллибит таҥастар дии барыта. Ол ону киэргэли ол таҥаһа кэттэххинэн киһи били атын турукка эйгэҕэ киирэр. Ол барыта көмөлөһөр аны били декорациян, туттар малын-салын, иһитин хомуоһун иһин барыта барыта били атын туохха киллэрэр киһи. Ол турукка киллэрэн кэбиһэр да. Аха. Аны те өр баайы уһуллулар де. Оны киинэҕэ биһи манна оттон бэйэбит саха көрдөрөр иһитиннэр компания эмиэ сериаллары устабыт де. Онно була арый даҕаны эмиэ халлаан туругунан буоллун, холобур дьаҥ ыарыытынан да буоллун, маннык көһөн, сценарий туга маннык холобур уларыйан биэрэниин хөп була. Ким эрэ кэлэмиэн хөп ханныгар артыыста. Отон оннук уларыйар аха. Онно хайдах тулуйан Тыҥ төһөннүк уларытыылар таҕыстылар. Оттон иһин бириэмэтигэр барыта уһуллубута. По графику барыта оннук уһуллан үчүгэйдик тухтаабыта дьи, хитиспитэ дьи. Эн манна Дьокуускай куоракка уһуллубутуҥ дуо эбэтэр эмиэ улуустарынан сылдьыбытыҥ? Улуустарынан сылдьыбытым. Мин бу киинэҕэ уһулларбар дьэ улуустары көрдүм кырдьык. Ол иннигэр отой хаһан даҕаны сылдьыбатаҕа эппин. Амма улууһугар сырыттым, Ньурбаҕа сырыттым, Хаҥаласка сырыттым. Тыым. Наһаа үчүгэй били туохтар хаалбыттар. Өйдөбүллэр. Өйдөбүллэр хаалбыттар. Ол аата эн эйиэхэ олох хаҥарыйыы буоллаҕа дии. Эн өссө бастакытын киинэҕэ уһуллаҕын, өссө көрбөтөх улуустаргар кытта сылдьаҕын. Ону бэйэҥ тускунан баһаалыста кылгастык биһиэхэ көрөөччүлэргэ кэпсиэҥ дуо? Бэйэҥ ханнык улуустан төрүттээххиний уонна үлэҥ туһунан? Мин Ленскэй улууһуттан Бэчинчэ нэһилиэгиттэн төрүттээхпин. Билигин буоллаҕына, от ити уонча сыл буолла Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан Дьокуускайдааҕы культура уонна искусство коллега төрүт культура халаатын уһуйааччытынан үлэлиибин. Мин оҕолорум быйыл төрдүс курстар, бүтэрэр сыллара, быһаарыылаах сылбыт. Ол тастан үөрэнэ сылдьаллар. Отто билигин тастан үөрэнэ сылдьабыт аха. Тоттон иһин биир оҕолор программаларын бартын ыла сылдьаллар. Этэҥҥэ оттон үөрэнэ сылдьабыт. Киинэҕэ эйигин дьэ хайдах талбыттарай? Аан бастакы түлүппүөннэрин эрийбиттэрин өйдүүр буолуохтаах. Ото мин кастинг, о, мин кастинга кыттыбатаҕым. Ол гынан баран Никита Иннокентьевич холонон көрдүм бэйэтин ырбыта. Хеп, онно боллаҕана оттон тылым быһагымаккабын тиийбитим. Наһаа толлор этим кырдьык хааллар этим. Хандара били анал үөрэҕэ миин хуох буолла. Били хас биирдии киһиэхэ били киирэн ылар дьэ. Мин баҕар маны кыайыам доо, баҕар мииттэн элбэҕэр эрэйэллэрэ буолуо. Ол ана эппиэтинэһэ үрдүк. Ньурбачаан оруола игин дьону кыайыам хотуом дуо диэммин баҕар бу эппиэттиэм уоҕа диэммин Оннук буолааччы уйулҕам барыта хамсаабыта диэби курдук. Атыһын атыһын отон уһуллан истибит диэби кут. Туох ыарахаттары көрүстүгүнүй? Дьэ бу киинэҕэ уһуллар артыыстара дьэ бэйэҥ ис-искиттэн биллээҥ дии. Ото мин бу киинэҕэ ба аан бастакытын атын дьоруолуппут. атынан сүүрдүбүтүм. Оо, хаһан да олорор илик да? Уох буллаҕа. Олох барыта бастыкытын Аха, эбит. барыта бастыкытын. Ат үрдүгэр олорон, аны это туохха этэ, Амма улууһугар, Соморсун нэһилиэгэр. Дьэ, атынан айанныаҕын, акка олоро үөрэн диэн буолбута. Ону ким үөрэтэрий? Отон хуо сылгыһыттар бааллар булла. Онно элеккей диэн сылгыны миэхэ анаабыттара. Аха, элеккей диэн аттаах. Кирдьик элеккей. Ону валлагынан икки хас күн Соморсун сирин дойдутун бартын кэрийбиппит. Аппарын үөрэммитим. Чону үчү бата уһуллууппут ол хартыына киирбитэ киинэҕэ баараха. Дах киһи хадара уустук оҕуса. Өссө хүүрдэҕинэ Киин аҕылларга дьэ. Сэ оттон бу билиҥҥи дьаҥ кэминэн киинэбит буолара буолуду туохтен былааҥҥа уураллары туохтен Дьэ тону билбэтим оттон былааҥҥа бар дьэ. Эттинньи төрдүс күнүгэр премьералыахтаахпыт. Наһаа кэтэһэбит, наһаа долгуйабыт. Номнуо эрдэ көрдөрбүттэрэ дии. Ону көрбүтүҥ да? Көрөн. Дьэ хайдаҕый? Заказ буолбут. Бээҕин көр туораттан көрөр хайдаҕа эбити. Былааннаммытын курдук туолбут туу хайдах? Ата мин буоллаҕынан киинэни көр олороммун бэйэбин отой ата ити мин сылдьабын диэн көрбөтөҕүм экэйэн. Да. Отой атын киһи дьорун курдук этэ. Тоҕо тондук анаа баар этэ оннук көрбүтүм онно бэйэм. Ол аата итэҕэтиилээхтик толордоҕуҥ дьэ. Оттоннук ине. Киини иһигэр кирем олорор Володя. Икки икки час 25 мүнүүтэ диэн дии. Отой биллибэккэ ааһар. Наадмум дыхание кырдьыга. Биир тыынынан көрөр. Биир тыынынан киһи наһаа астынар уонна наһаа дуоһуйан киэн туттан таххаҕын отой. Да. Олох баран көрбүккэ. Дии биир бастакынан баран көрүөх ханаата. Сеп онуттан түмүккэ көрөөччүлэргэ туга тиэҥ этэй, билигин хаха хере бүттүүнэ көрө олорор. Оны эйигин көрдүүрбүт буола дьэ киинэҕэ кэлэн бараммыт. Дьулус көрдүүрүм буола хайан даҕаны. Саҥа күнү күттүм. Антон хас саха киһитэ эдэр ыччата кэлэр көлүөнэбит даҕаны дии бу киинэни көрдөҕүнэн мин сахабын диэн киэн туттуохтара дии саныыбын һэп. Бу бу киинэҕэ биһиги дириҥ культурабыт, итэҕэлбит, баайбыт тыла баай тылбыт өспүт, били олоҕу аҥаарыыбыт, сатабылбыт барыта дьиҥ чахчы дириҥник киэҥник наһаа көстөр. Онон көрөөччүлэр бу киинэни көрдөхтөрүнэн мин сахабын диэн киэн туттуохтара диэн оннук бүкэриллээхпит. Хаддар мана өйдүүн ханаалын уларыйан тахаллара боло ди. Оннук аха. Аха. Себоттон Василиса манна күтүө хассарда биреме быз булаңын биһиги студиябытыгар хассарда эрдэ тураңын кэлэн ылдьыстаабыккара эйиэхэ махтанабыт. Оннуттан биһиги бу кинотеатрдарга хаһан көстөрүн эрэнэ кэтэһэбит. Оннуттан ол олороммут эрэ иһин биир биһи дьулустун эйин көрдүүр буолуохтаахпыт дьэ. Хаһан да биһи кыыспыт көстөрө эбитэ буолла дьэ. Махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Бары үчүгэйи. Күндү көрөөччүлэрбит кылгас реклама кэнниттэн бииргэ буолуохпут. Күндоҕоттор салгыыбыт биэрэбитин Дайыы продюсерскай студия, ону тэҥэ Гулун, Хотугу, аҕыйах санаах төрүт олохтоох норуоттар судаарыстыбаннай тыйаатыр өйөбүлүнэн Мария Михалева тылларыгар уонна мелодиятыгар, толоруутугар Көтүөххэ диэн саҥа клибы эһиэхэ сүрэхтиибит. Эһиэхэ саҥа клип сүрэхтэниитэ. Таптыам суоҕа диэбитим Араҕаргар хайыспытым Саныам суоҕа диэбитим Санньар суруккар аахпытым Чэй доҕорум тайахха Сиртэн тэйэбин мин көтөбүн Чэй доҕорум умсахха Утары уунабын мин дьылҕабын Таптал суоҕа диэбитим Эргиллэҥҥин төннүбүтүм Быһал суоҕар кэлбитим Миигин букатын кыайбытым Хардарыта соҕуйутуктар Билигин эппэтичэ булар Сүппүт күндү сүтүктэр Көстөн өрөгөй олохтуулар Таптыам суоҕун диэбитим Араҕаргар хайыспытым Санаам суоҕа диэбитим Санньар суруккар аахпытым Чэй доҕорум дайахха Сиртэн тэйэбин мин көтөбүн Чэй доҕорум умсахха Утары уунабын мин дьылҕабын Чэй доҕорум тайахха Сиртэн тэйэбин мин көтөбүн Чэй доҕорум умсахха Утары уунабын мин дьылҕабын Ити курдук эһиэхэ сабыс-саҥа клибы сүрэхтээтибит. Мантан инньэ Саха национальнай кадритнер компания телевидениетыгар дьэ бу клибы көрөр буолуоххутун сөп. Манан биһиги биэриэбитин түмүктүүбүт. Ол эрэ иннигэр күндү көрөөччүлэрбит бэт олох туһалаах таһаарыыны көрүөххүт. Ол курдук саха сатаабата суох диэн. Ол курдук оттон киһи тугу барытын олох үөрэниэхтээх, тугу барытын ылсан иһиэхтээх диэн дии. Маны эһиэхэ оттон Айта Константинова барытын эһиэхэ сырдатыаҕа кэпсиэҕэ. Уонна тун мантан эһиги эмиэ олус элбэх туһалааҕым, билбэтэххитин билиэххит, көрбөтөххүтүн көрүөххүт. Дьулус эйигин сүрэхтэниигинэн эҕэрдэлиибин. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит биһигини кытары бииргэ буолбуккутугар махтанабыт. Аҕыс чаастан бу бириэмэҕэ дылы эһигинниин бииргэ буоллубут Дьулус Иванов. Гея Буртахова, күҥҥүт ситиһиилээх буолун, Уонна күлэ үөрэ сылдьын. Уонна хасын аҕыс чаастан бииргэ буола кэлиэхпит. Көссүөххэ диэри. Көссүөххэ диэри. Сеп отто билигин салгыы эһиги быһа холбонууга Айта Константинованы кытта бииргэ буолуҥ. Саха сатаабатаҕа сох. Бүттэ да. Хацка түспәті бит. Түһө қатты. А? Үҥкүүлээри. Мәрә, маны түһэрәҕин? Хаддара түргэн баатыга аста дии наоборот. Ди, ол анны туруох экен. История бу. Мин өллөхпүн эйим манан.